Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tawata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want! E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Loto 5. Katochi one off. Multi X lucky 3. Mini mega cu mega plus. Corda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60 por siento di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí, miéntras ku 30 por siento ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl Tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos hábitonan. Abo ta kla p'e? Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba un bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Nos ta cla pa informa bo y entretene bo durante e noticiero aki. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Manera semper, nos tin ku gradisí Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa pa e resto di e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome. Ya, un bon probecho. Red Fish ta warda bo na e momentonan aki pasobra na Red Fish bo por kome dushi. Sí, nan ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna nan ta será. Nan tin kabaron, nan tin filet di piská, mochi di piská, piská kora hente, kalkó krioyo. Pasa un rato. Na Red Fish nan ta warda riba bo na Orange Plaza. Aroneis Food Express ta den Lifen. Akinan bo ta haya kumindanan ku ta kuminsá na djesun sinkuenta, anto bo dilanti nan ta sak'é i bo ta bai kuné den tayó, komé na trabou, komé den outo, komé na kas, unda ku bo ke. Wendy's tin su salada, su baked potato i galiña hasá. Drive-thru i restaurant di Wendy's ta habrí i ta warda riba bo n'e momentonan aki. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. E ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon pa bo bin kome e fried rice di mas dushi na Aruba, steak a la parrilla, chicken a la parrilla, kalko a la parrilla, e 20 30 ku ta un tayó, un plato hopi gustá. Tambe 203 ku ta mesun sous di 20 30 pero solamente ku pechu di galiña. I asina dushi bo ta kome nasi goreng special tambe. Pasa un rato bin kome den nos dining room of buska bo kuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habri di djaluna, djamars nan ta será, kaminda nan ta habri tur dia di siman ku eksepshon di djamars. Number di telefon 280 15 15 i nan ta warda riba bo pa bo saboreá bo special ku nan tin Tur dia te ku tres or. I nan menu ta tur dia, kualke ora di dia. The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Salada, bo ta haya bo wrap, bo ta haya bo sop ku ta bini den diferente tipo di pan. Eat fresh, eat healthy. Baha peso komiendo Subway. Café Marily, kumindanan krioyo, kumindanan arubiano, net pa norte di e retorno di Ponton. Pidi bo kuminda 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoenweg. Seis or djatardi nan ta warda bo ku un tremendo kuminda na Marina Pirata. Bin bishita nan, nan ta kla pa atendé ku bo, bende bo un tremendo piská, tremendo servisio, kumindanan masha dushi me ariba pir. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Kòrda bon, ku djaluna ta loto di dia, djamars loto di dia, I tambe e Mini Mega Plus. Djaranson, Loto 5, Loto di dia. Djaweps tambe Loto di dia. Djabierna, bo Loto di dia i bo Mini Mega Plus. Djasabra, Loto 5. Dja Domingo, Loto di dia. I kòrda hunga bo wega di katochi, bo Instacash. Hunga bo Multi X riba bo wega di katochi, Big Four, Lucky 3, tur e weganan aki i bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Esei ta Aruba su loteria. Marichi Printing ta kaminda ku abo bo ke print shirt por yega i bo ta haya e kantidat di shirt ku bo ke, e koló di shirt ku bo ke i tambe bo ta haya e sizenan ku bo ke. Marichi Printing. Ta print loke ku bo kier riba bo shirt. Nos ta hasi trabou di embroidery tambe. 586-8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto nan ta habri for di shete ora i mei i nan ta warda bo ku un tremendo Desayuno, Koffie Amor Perfecto, Nan tin un parti sekshon privá kaminda bo por hasi un desayuno ku bo grupo di hende òf bo grupo di trabou òf si bo hasi aña, un selebrashon, nos ta atendé bo apart kompletamente. Esei ta na Eden Garden. Tambe mèrdia nos tin lunch na Eden Garden. Bai kome dushi na Eden Garden. Hardcore Fitness Center tambe ta warda bo. Pa bo hasi ehersisio di sinkor di mardugá kaba, hardcore ta warda ariba bo pa bo hasi ehersisio, pa bo train sinkor di mardugá te ku dies or di anochi. Djadumingo di dies or pa dos or tambe nos ta habrí. Sha Wheels and More. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip, habri di nuebe or pa diesdos or i mei. Number di telefon pa traha afsprak pa tint glas di auto i tint glas di ofisina ta shete 37 39 39 731 8198. Esei ta Sha Wheels and More. Tambe adultonan mayor ta haya extra descuento y nos tin full un set di seat cover pa bo auto pa bo cuida bo asientonan y lanta style di bo auto. Bingo Aruba ta tur djadomingo. Abo ke gana placa hunga bingo di Bingo Aruba. Tur djadomingo Bingo Aruba ta den un ambiente total for di cinco dja tardi e wegi bingo ta cuminsa. Cumpra bo ticket di bingo. Pa bo tambe gana plaka, prome ku wegi bingo, dies bola ta wòrdu saká, ta bolanan di suerte ku si ora bo gana bo bingo, si un dje bolanan ei tambe ta den e repi ku bo a gana, bo ta haya èkstra plaka pa kada bola ku sali. Kòrda ku na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco Oranjestad, bo ta haya Bingo Aruba su karchi kumpra. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Tapa kòrá, bebé, saborié, bon friu, e ta baha bon. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Saborié. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu pa bo remote control di telebishon, pa bo remote control, pa bo remote di porta i pa bo flash di camera, pa bo radio portátil, bateria Duracell. Purina ta e kuminda di kachó ku ta yen di energia i vitamina, e dog chow. Kòrda ariba bo kuminda di kachó di Purina. I kòrda riba Friskies tambe ku ta kuminda di pushi, ku awor aki ta un dje kumindanan hopi gustá pa esnan ku tin pushi na kas. Friskies. Lucho Towing ta tackle bo auto i yuda bo ku servisio di forklifter. Yama nan 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino. Esaki ta casino cu adultonan y turistanan ta bishita pa hunga na wega di mesa y wega di jackpot y gana placa. Mounan ta warda bo te cu tres or den siman, te cu cinco or seis or den fin di siman y corda cu na Molen tambe tin un truck para pafo cu ta habi di dies or di anochi te cu marduga. Eynan bo ta haya bo basket, bo ta haya bo sandwich, bo ta haya bo wrap, tur esaki bo por pasa come. Foodfed y Birkenstock ta warda riba bo pasobra nan tin e sandalianan clásico di Birkenstock, nan tin e fit, e Finn Comfort, e Caprice sapato pa damas. Corda tambe ariba Backstage Salon, sí, Backstage Salon cu awor aki tin un servicio pa atende y massage bo pianan. Nan ta massage bo pianan masha dushi mes, ta haci manicure, Pedicure, tur esei ta parti di e servisio di Backstage Salon. Traha un afsprak awe na 583 35 diesun. Dòkter Henriquestraat, einan e ta keda. Aruba tambe mi ker a bisa bo ku kushina di Tuku ta habrí i e ta keda na Bubali. Nan tin special tur dia. 5 658566. Nan mi bisa bo e number korekto mesora. E number di telefon ta 568 8566. 568 8566. I bo por di biaha pidi bo special ku nan tin pa bo aya na kushina di Tuku. Nan tin basket tambe, nan tin sopi. Pasa un rato pariba di Cheng na Bubali, einan e ta situá i nan tin e special ta warda riba bo awor aki. Aruba Crown! Crown ta kla pa finansiá bo. Crown ta kla pa finansiá abo, e telebishon, e freezer, e wasmachine, E cooler, delaste un coco bo mester, bo seti cama, seti comedor, pasa un rato aya na Crown, cera bo deal y paga poco poco. Esey ta na Crown. Crown ta warda ariba bo. Tambe Aruba, cordando bo mesora ariba e peliculanan nobo di IMAX na Gloria, bin sinta trankil den e sala grandi, pantayanan di mas grandi ku tin pa bo mira bo pelikula i tambe asta bo wega di futbòl. Bai sinta trankil, wak bo weganan i tambe wak bo movie aya na Gloria. Gloria ta warda bo, PF Chang Restaurant ta warda bo, tambe Olive Garden ta warda bo. Tambe si bo kier pasa un rato na Gloria saborea bo Starbucks fei tren pan, lettuce i tambe tei, sizzle tei, pizza pizza, ice cream, Gloria Market tur ta warda bo, stay and play p'e muchanan. Pasa na Gloria i gosa di un rato agradabel aya na Gloria ku ta warda ariba bo. Kimen yega trankil, nos ta ei pa bo. La Moderna ta pakus e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Yega na La Moderna pa e temporada di fakansi. E muchanan ta bai studia, kumpra nan paña na La Moderna pa nan bai kuné pa nan estudio. Nan tin nan paña pa bisti aya na Hulanda of na Merka unda ku nan bai. Esei ta na La Moderna. E pakus di e pueblo di Aruba ta La Moderna. Bai bishita nan. Nan ta warda ariba bo. Tambe mi ker a bisa bo ku. Do It Center y Super Do It Center ta cu tur material di instalacion di coriente. Abo ke instala, haci un bijbouw, bo mester kabel, tubo, stopcontact, breaker, luz, tur cos cu bo mester, nos tine na cualke un dje Do It Centernan. Tambe. Na Super Do It Center tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Pasa bishitá nan, nan ta warda ariba bo awe. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor, bo ta sinti bo mes bo so? Awal e ora ei pasa yama un 25 mesora i nan ta kombersá ku bo i nan ta bisa bo una tin aktividat pa nos grandinan. Wingtun Home Center, Akinan ta kaminda ku bo por haya bo labamano pa bo baño, e kashinan pa bo baño tambe bo ta haya na Wingtun Home Center. Ora bo bai Wingtun Home Center, Bo ta haya kashinan pa kushina. Bo ta haya barnan traha di kwartstone, marmer of granit. Tur esei bo ta haya. Bai bishita nan aya na Wing Tun. Nos tin un layaway plan. Mueblesnan bunita. Seti sala, seti komedó. Tur ta warda riba bo aya na Wing Tun. Nos tin layaway plan ariba e prijs ku bo ta wak. Nos no ta pone interes riba djele. Bai buska bo kos, ora bo kai paga nos ta entrega bo e. Esei ta Wing Tun. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Anto einan bo ta haya bo airco ku bo ta buskando. Bo ta biba pariba di brug, bo ta biba na De Vuist, Zeewijk, Palo Marga, tur kaminda rond pariba di brug, Po Chikito, Cerro Alejandro, yega, yama nos mesora 568 95 93 i nos ta bin deliver e airco pa bo. Servisio di Cool Squad, pueblo pariba ta kontento ku nan. Onti en. Ta warda riba bo pasobra nan tin e special pa bo ku ta kumpra un pretzel haya un pretzel gratis. Summer Twist Extravaganza, buy one get one on any pretzel, sea esun di pepperoni, di cinnamon, di hotdog, kualke un di nan, esun di jalapeño, di keshi, buska di bo. Na Auntie Anne's na Alhambra y bo ta haya di dos gratis. Corda riba nan lemonade tambe y e sticks nan. Candle oil ta e miho azeta. E boter corra tapa preto. Den tur supermercado bo ta haye. Bay buske awe. Esey ta candle oil. Motor Azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, nos tine pa bo. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Weganan di catochi, dos, tres, cuater cifra, sorteo di diario, Super Four y Super Five, Bequi Lottery tine pa bo. Ecotec tambe ta ey pa bo. Ecotec ta caminda cu bo por haya servicio pa pikiment di sushi, sea residencial òf komersial, òf e bakinan grandi grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas i benta material di konstrukshon aden tambe. Yama Ecotec awe. Taco Bell sabroso! Taco Bell ta keda na Noord, pabou di Caribbean Palm Village, ariba Sasaki, drive-thru i restaurant, Noord tambe, drive-thru i restaurant, Santa Cruz, drive-thru i restaurant, i tambe bo por haye. Patras di korte na Kini Kini Building, Taco Bell ta warda ariba bo. All to Car Autonan eléktriko, mobilidat eléktriko ta den nos man i esei ta na All to Car. Kumpra bo vèn di bou eléktriko, sí, di karga i di pasahero. E pick-upnan bou tambe ta warda bo. Bo mira e autonan den style ku tin dilanti All to Car, bai kumpra di bo, spar hopi Ora bo ta kumpra bo outonan na All To Car. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Nan ta warda bo pa asina abo saboria bo pasta. I bo ta haya e penne, e fettuccini, e linguini i bo mes pa pidi loke bo kier ku bo pasta. Nan ta habri di diesunor i mei kaba te ku oranan di anochi lat. Nan ta warda bo. Sinku seis seis 35 85 Si bo ta un aman di pasta, saki ta e lugar ku bo tin ku bai. Kampion tambe t'ei, kampion tin mulato, kampion tin pikuda, kampion tin piská ta warda bo, i dorau tambe. Bin kampion bin buska bo piská, nan ta warda riba bo. Awo pa bo saboriá bo piská sabroso na bo kas, bin kumpra bo saku di piská. Siboyo pika temperá, Tambe bo ta haya na kampion. Bo ta haya banana pa bo hasa bunita banana. Mainta tren pan, pastechi, kroket, hamburger homemade, ham and egg, tur ta warda bo. Juice, malta, refresco, iced tea tambe ta ei pa bo. Esei ta na Kampion Self Service ku tin e pan dushi ke drigi dek, hòrna na kas, krioyo, den fòrno, mané mester ta, mané bo gusta. Bai Kampion buska di bo i bai ku bo saku di piská fresko. bira 12 or mas 30 minuut. Mitar y un, 12 or y mei. Bon tardi, bon bini den nos edicion di Enfoke pa awe djabièrnè dia 12 di juli di aña 2024. Nos ta yamando, yama bo danki pa bo sintonia. Bon bini den nos informenan di Enfoke pa awe djabièrnè. Awe ta un dia importante, un dia historico, un dia cu hopi noticia, ke men sinta bo ey mes, pasobra nos ta hopi druk awe cu noticia tur rond di mundo. Aki rato nos ta for di Den Haag pa nos haña e prome reaccionnan di Aruba, di e e delegacionnan di Aruba y Hulanda cu tabata presente awe mainta ora di Aruba, merdia ora di Hulanda, na momento cu sentencia a cay awe Den Korte di Kasashon, den Korte Supremo na Den Haag, Hulanda, manera bo ta konosí, den kual ei huesnan a dikta ku e sentensia di Korte di Karibe Hulandes, Korte Komun, Korte di Apelashon di Karibe Hulandes a dikta na fabor di matrimonio di mesun sekso, e Korte di Kasashon a ratifiká E sentencia ei y aki rato nos ta bin haña e prome informacionnan di con esaki ta hinca den otro. Locual nos por haci si ta ala mientras nos ta warando Marco, nos ta bay dal bay cu abogado Dello Gomez, nos tin e señor, nos amigo abogado colaborador di Headlines Group, Dello Gomez, pasobra nos ta pendiente pa Marco, e ta ta kla pa drenta, pero awacero torencial a cuminsa cay na Den Haag y nos ke probecha cu nos tin contacto caba cu abogado Dello Gomez pa nos haña un prome impresion, pasobra ami por conta bo e sentencia, pero esun cu por cowe pa nos y duna nos un miho, como ta bisa, un miho interpretacion di kico e e e pone Gomez Coffee asina yama e e oficina Gomez Coffee e na momento cu mester interprete hopi hende ta puntra caba mi por casa mañana mainta mi por casa otro siman e sentencia aki ta ta vastgesteld dus e ta cla e ta no por mishi cune mas of e ta obliga parlamento pa pasa un ley nobo den cual ta cambia e ley. Preguntanan cu ta cayendo cu sinceramente ami no por contesta y no tin un miho hende cu no e patras ta EA un miho hende pa contesta bo cu Nos amigo abogado Dello Gomez pa su añanan di experiencia, por su conocimento legal y experiencia di hopi aña den e tipo di sentencianan aki y con nos mester interpreta un sentencia di Corte di Casacion, di Corte Supremo, ki implicacion e tin pa nos aki na Aruba y mi a comprende tambe na Corsou. Abogado Gomez bon tardi y conta nos con abo ta interpreta e sentencia djawe mainta. Bon tardi Patrick na tur oyente y siguidornan. E topico aki ta un topico interesante, ta un topico cu nos a cubri como parti di Headlines Group y Gomez Coffee. Nos a trata den prome instancia, nos a cubri'e den Corte di Apelacion y despues tambe na caminda pa Corte di Apelacion incluyendo e comentarionan cu e Advocaat General a duna na ceramento di aña pasa. Despues di e sentencia na Hof, Hof a bisa na e momento cu mi sentencia bira definitivo, e ora nan parehanan di mesun sexo por casa. Otro aspectonan manera adopcion y algun otro aspecto no ta no ta cay bao di esaki, pero solamente e parti di casamento. E Hof a determina y Hof a haci un toets. El a wak, el a midi e Konstitushon, artíkulo uno di antidiskriminashon di Aruba i di Kòrsou i a pone banda di e Burgerlijk Wetboek, e Kódigo Sivil, unda ta bisa ku matrimonio ta solamente entre hòmber ku muhé. Hòf a yega na e konklushon ku hasiendo e tuts na nos Konstitushon, e dos konstitushonnan, ku e klausula einan ta diskriminatorio. Esei ta e promé stap. E di dos stap e ora ta pregunta si si hof mes of un korte mes por resolve e stop e aspekto antidiskriminatorio aki ku un desishon of si e mester bai den man di parlamento. Nos a wak resientemente ku loke a bai den man di parlamento a tabla dos biaha i nan no a wòrdu resolví. Hof e tempu e kaba a bisa ku tende mirando e E echo ku e ta diskriminatorio, mirando ku e ta algu relativamente eenvoudig, simpel pa ehekutá. I mirando tambe ku tin hopi tempu ta pasando sin ku tin akshon, i nan bo tin ku lesa, sin ku tin akshon di banda di di Parlamento, ku e mes ta sinti su mes liber pa determiná ku pa tuma e desishon einan. Awor ke nan a yega na Hof, na Hoge Raad, tabatin dos pregunta. E promé pregunta, eigenlijk mi por bisa no tabata un pregunta, pasobra gobièrnu di Aruba a bai di akuerdo ku e lei ta diskriminatorio, meskos ku gobièrnu di Kòrsou. Dus esei no tabata diskushon. E diskushon tabata si si korte por a bai asina leu. I awe Korte Suprema a bisa ku tur loke Hof a hasi, a hasié den forma korekto, adekuá, aplikando e kriterionan korekto i na ningun momento a bai pafó di su scope di outoridat. Ku e sentensia aki e desishon di Korte di Apelashon ta wòrdu konfirmá. Dor ku Korte Suprema ta e korte di mas haltu den nos Reino, e desishon di Hòf awe ta bira definitivo. No tin mas apelashon riba esaki i ku esaki mester e momento awe mainta di nuebe ora di mainta parehanan di mesun sekso por kasa na Aruba i na Kòrsou. Kiko esei ke men? Esei ta ku un pareha di mesun sekso por bai na senso i bai hasi e kuminsá e proseduranan pa kasa. Bo bai den ondertrouw òf bo bai duna man manera nan ta yam'é. Bo por kana e prosedura einanan pa asina por haña un fecha. Anto einanan e ámtenar di di senso, di burgerlijke stand, tin e obligashon e ora di konsumí e matrimonio einanan di entre parehanan di mesun sekso. E ámtenar mester sigui lei i awor aki nan e lei despues di desishon Pa di señor Korte Gomes. Suprema. Señor Gomes, un pregunta pa bo. Kon lihé esei mester bai? Pasobra awe mainta mi kolega um, Brian Coleman ta tin kontakto ku señor Sharin Luidens, direktor di Censo, pa puntr'é su promé opinion. El a bisa ku e ta hopi druk awe, mester chèk kuné otro siman. Mi ta imaginá ku e ta hañando un djes 2000 WhatsApp by now twintig e kasa. E di pero nada no pasa pa wo. Nos si te ban di oktober ni por kuminsá ondertrouw. Awe nos ta na juli, ke men augustus, september, oktober, aki tres luna. Esei ke men ku e sentensia no no ta aplikabel djaluna mainta? No, e sentensia ta, mi ta, mi no ta kompartí e opinion ei, e sentensia ta aplikabel desde awe. E E mester awe i na e momento ku e prosesonan e kuminsá, un pareha di mesun sekso yega na e lokeat enanan, e mester wòrdu atendí ku e mesun atenshon i den e mesun time frame i den e mesun kondishonnan ku un un pareha di di diferente di diferente sekso. Kinan no tin diskreshon mas pa pa loke ta a nivel di gobièrnu òf a nivel di senso pa stroba tarda e matrimonionan di mesun sekso di tuma lugá. E mi ke sa mi tene un entrevista òf un reakshon den pasado di señora Luidens unda ku si mi no ta ekiboká el a indiká ku senso ta prepará kaba pa na e momento ku e sentensia bira definitivo pa por ehekutá esei. Si ta asina ku tin un un timeline awor aki nan òf tin un rei di hende pa kasa kaba awor aki nan a promé ku e sentensia aki dje wou pa òktober anto ora mi por komprondé kisas ku Agenda wise. Agenda wise no por promé pero awor aki nan Parlamento di Aruba no tin ròl mas den esaki, gobièrnu di Aruba no tin ròl mas den esaki i e departamento di senso tampoko tin un ròl mas den esaki. Señor Gomez, tin un lei awor ku ta bisa ku hende hòmber ku hende muhé por kasa ku otro. Awor bo tin un sentensia di Korte Supremo ku ta bisa e lei ei ta diskriminatorio. Awor den práktika, di bo eksperiensia, kiko tin ku bai pasa awor? Dus awe señor Guito Croes, George Croes i Dewi Azet mester bai kambia e lei e mester bai parlamento bek pa vot'é òf ya kaba ku e sentensia di Korte Supremo Pasobra bo ta bisa e lei tin ku drenta den ehekushon, pero e lei no ta eksistí awe djabièrnè diesdos juli. No, desde awe den e e awor ke nan a base di hurisprudensia di Hof i di Hoge Raad definitivo, ku ta definitivo, desde awe e lei mester wòrdu interpretá konforme e desishon. Dus, Directiewetgeving no tin ku bin traha un lei mas, no tin ku bai hasi kambionan den lei pa hasi esaki posibel. I esaki ta un ehèmpel. i nos a papia esaki den otro programa di di Enfoke, unda ku tabatin otro instansianan kaba unda ku tin klausulanan anti-diskriminatorio den nos nos Kódigo Sivil, den e den e Boek één di nos Kódigo Sivil, unda ku a base di di sentensianan di korte e lei mester a wòrdu apliká di biaha. Manera ke ta, sin ku bin un kambio pa sin ku bin un kambio tekstual tekstual e aplikashon mester pasa di biaha. Señor Gomez, e e e ba spera otro of esaki ta algo loke ba spera e e e sentencia aki? No, e sentencia aki ta den den linea ku e e kolumnanan ku a dediká riba esaki, nos por a kompartí esaki via via Trempan i tambe bintikuater ora tambe a cover e esakinan. Mirando e e desishon di Hof ku ta bisa tende e toets ku nos a hasi ta na nivel di e konstitushon i ku e ta klaramente antidiskriminatorio i despues e konfirmashon di advokaat general ku tambe a sigui e liñanan, e sentensia di awe aunke semper por tin bo por haña sorpresa pero e tabata di spera. Den e si nos bai bek i wak den e kolumnanan mi a kaba mi bo por wak ku mi a indiká ku o premirá ku esaki lo ta e desishon ku ami tabata spera a base di e análisisnan ku a hasi riba e tema akinan. P'e parti, p'e parti, p'e parti legal, señor Gomez, un, loke mi a skucha un par di bia ta ku e e e aspektonan ku ta bin su tras. Por ehèmpel, entre matrimonio di un hende hòmber ku hende muhé, bo tin aspekto di penshun, aspekto di herensia ora fayesé, aspekto di yunan, gezag. Tur esei huesnan a neem mee den e sentensia aki òf e partinan ei nos tin ku bai kambia na kaminda ainda osea ku un matrimonio di Patrick ku Milly no ta igual na un matrimonio di Buchi ku Buchi. No, mi ta kere ku awor akinan den e sentensia di Hof e tabatin un tema ku a wòrdu lagá afó, ku Hof ta bisa tende nos ta bai, nos ta dikta ku tin un gelijkstelling di di huwelijk, pero pa loke ta tema di adoptie di muchanan ku nan ta limitá e werking di esei. Dus e matrimonio awe entre entre Patrick ku Milly i e matrimonio mañan entre dos persona di mesun sekso, juist awor akinan ta posibel y loke ta aspectonan di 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 pensioen loke bo ta bisa aspectonan di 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 herencia por ehempel ta aspectonan cu ya caba awor ki nan ta parti den mi opinion parti di nos sistema legal. Bo imagina bo cu mañana bo tin un of cu ayera bo tabata tin un pareha di e mesun sexo cu tin 30 aña ta bibando anto e ta yega hospital nan ta por trece ta famia e ta bisa no Anto e ora bo ta kasá? No, anto e ora ta bisa tende bo no por drenta den wak bo ser kerí. Esei ta tipo di situashonnan, di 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 konan ku ta pasa kisas hopi ku por pasa ku nan bo ta wak ku tin e e aspekto diskriminatorio ta tuma lugá. Entonces esei pa loke ta herensia, pa loke ta ta penshunnan i e tipo di derechonan ei, eseinan ya kaba ta gelijkgesteld, dus ta gewoon ta un uitvloeisel di e, e huwelijk. E parti di adoptie ta e parti ku Hof explícitamente a bisa tende kinan. Esei por lo pronto mi no ta bai hasi nada i mi ta bisa por lo pronto paso si tempu mester sigui pasa i na kaminda e tema di di adoptie no wòrdu reglá, nos por spera ku e lo bai den direkshon di korte atrobe. Meskos ku e openstelling di e di e huwelijk, meskos ku tematikanan di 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 fam, ku tambe dor ku e statennan no a reakshoná na tempu i den den sierto kasonan asta ora ku ku korte, presidente di hof den diskursonan ta bisa parlamento boso plis regla e konakinan den den lei pasobra e ta diskriminatorio i asina wòrdu hasi, eventualmente Den nos estado di derecho e mekanismo di korte ta drenta na vigor. E no ta pasa zomaar, Hoge Raad awe a reafirmá ku e no ta bai, en prinsipio ta e trabou di e legislador, pero si e kumpli ku e kondishonnan, hopi tempu pasa, no tin movishon i otro kriterionan ku a menshoná, anteor e korte por intervení i ta seti loke a pasa awe. Aspektonan sivil, señor Gomez, dos persona di mesun sekso ta kontrae matrimonio. I mañan aspektonan sivil, por ehèmpel, esun a bai banko bai fia sèn. Awor ki ami ta bai banko hasi un loan, banko ta bisa mi, Mili tambe tin ku firma ter kennisgeving pa, m'a bis'é pero wara wara ta ami ta fia plaka, no ta Mili. Anto e banko ta bisa bo si, pero den pasado tin kaso ku e hòmber ta muri, lugar e señor no ta sa me ku e hòmber laga debe atras, anto ter kennisgeving e señora tambe tin ku firma ku e sa ku e hòmber tin un lening. Awor tur e koni ta bai konta igual aki rato òf desde awe bo parehanan di mesun sekso tambe, dus tur e aspektonan finansiero ku ta mará na e matrimonionan ku nos a konosé tradishonal? Lusten en lasten, Patrick. Den tur, den tur relashon bo tin, bo tin lusten en lasten. Meskos si bo ta bai haña un herensia, bo tin chèns di gana, bo por heredá debenan tambe. Dus, awor kinan, loke bo ta menshoná esplísitamente kinan, si un persona ta bai hasi un fiansa, e ta kasá, oke, no irespekto si e ta kasá ku un persona di mesun sekso òf no, E tur eseinan tambe ta aplikabel. Dus e ta algu ku no ta trese no solamente derecho, pero tambe tin obligashonnan kuné. Dus riba e punto spesífiko mi ta duna ku eseinan tambe lo mester bai firma meskos ku abo òf Mili tin ku firma awor akinan. Señor Gomez de parti final aki awor ku e Gomez mes tin ku sali afó. By the way, m'a topa Gomez senior mainta ta kana banda di censo. Pa bo sa. E ta mustra bon, e ta mustra bon. Un saludo p'e fiel oyente. Ta kòrda mi tambe wei ku tur dia ta pendiente. Señor Gomez, tata di abogado Dello Gomez. Señor Gomez, n'e parti final, bo reak-. Papa, ta skuchando nan. Bo reakshon riba e echo ku tòg mi ta sinti awe i mi no por keda sin ekspres'é. Mañan mi ta bai skucha. Hopi politico ta bisa y ma mira caba y e ministro pone riba Facebook e lucha a vence e mesun ministronan cu den ministerraad a bay di acuerdo pa bay den hoger beroep y pa apela e sentencia di hoger beroep na casacion e e mesun ministronan e mesun politiconan cu ta tin oportunidad den parlamento pa pare of pa vota diferente e mesun parlamento cu a para a vota A laga e lei ki kai na awa pasobra nan a nan a kohe i ora hues a duna nan òf parlamento a duna nan un di dos chèns pa kibra e e empate a opta pa vota meskos a sabiendas ku e lei lo tranka awe tur hende ta bisa nos a vense. Ami ta sinti awe i korigí mi si mi bo ta wak diferente ku mi señor Gomez pero mi ta sinti awe ku Esaki tabata un brevet van onvermogen, un wanta duro den cara di Parlamento di Aruba, den cara di Conseho di Ministro di Aruba, pasobra nos, e mesun politiconan cu ta bisa, ya, den bo, den bo trayectoria como abogado mas bia bo a scucha politiconan ta bisa, y abo mes personalmente mi ta corda dia bo a libera e mercado di telecomunicacion, ex Prome Ministro Nero di Berg a bisa tempo, e huez a sinta den stoel di gobierno, den stoel di ministro, no mag. Awe e mesun politiconan, esaki ta inclui no solamente parlamento, no solamente gobierno, pero tambe parlamento, tambe oposicion, bosnan tur a invita corte pa por fabor bin sinta riba mi stoel. Corte a duna bos un chens, el a cambia e fecha di sentencia cu dos luna pa atrobe forsa parlamento pa tuma decision. Parlamento ta bin dilanti, tabla e ley, tranca e ley. No bin bisa mi cu el a sali net toevallig pasobra Mi tin mucho aña di bida y experiencia pa sa cu e koki ta geregeld entre dos partidonan di mas grandi, pasobra nan no ke pasa e ley. Bo ta hay un di dos chance, bo ta bolbe tranke. Awe mi ta sinti delo cu politica na Aruba a demostra cu nos no ta madura pa atende un tema fastioso, e ta fastioso pasobra e ta dividi, pueblo ta dividi riba e asunto aki, pero nos a laga corte bin dicidi pa nos. Pa mustra nos, i tin bia hasta mi mi ke bai mas leu pa bisa, nos a buska e hulandesnan pa bin tuma un desishon ku nos rubiano krioyo no ku nos no por, nos no tabata kapas di tuma. Pero mi ke bo opinion. No, korekto. E den nos sistema ora abo no ke bo tin bo bo tareanan, bo tin responsabilidatnan pa loke ta parlamento i gobièrnu i ora bo Ignorá esaki, bo neglishá esaki, manera nos por wak di un otro ta bai tuma e desishon. E kaso aki ta un kaso di di prinsipio, e fundashonnan ku tabata involved i hende ku tabata involved a hasié pa motibunan di prinsipio i mi ta spera ku awor akinan ku nan a gana e kaso akinan ku nan lo kòrda e lucha ku nan a pasa aden, nan kòrda presis ken tur tabata kontra I mi ta spera yori tambe ku mañan ora nan tin ku hasi desishonnan lo tene kuenta ku e desishonnan. Ku mañan no laga nan lo laga nan bin brasa bo, felisita bo, bisa bo pabien. Bisa nos a vense, mientras no ta nos a vense, ta abo a vense, pasobra nos no tabata kier. Nos tabata kontra. Ok, mi ta kere esei ta, esei ta importante, mi ta kere ta relevante pasobra e bèrdat ta gobièrnu di Aruba a apelá, nan por purba pone make-up riba dje, bisa ku pakiko no, pasobra nos bai muchu leu etcetera, bo a apelá, bo tabata kontra, bo tabatin konsehonan, bo a disidí apelá i e apelashon awor ki nan a sali demostrá. Dus bo no a hasi Ni e partidonan ni e fundashonnan un fabor dor di bai Hoge Raad. Bo no hasi ningun fabor ora ku boso a tranka e lei den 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 parlamento. Boso purba hasié difísil. I si awe Korte Suprema lo a tuma un otro desishon, ayora i si mester bisa wak, no mester respetá desishon di Korte. Hoge Raad a bisa ku no por. Awe, Hoge Raad a bisa ku si por. Anto, boso tur, esunnan ku tabata kontra, lo mester aseptá esaki, lo mester aktua konforme esaki. No solamente pa e pa loke ta e e gobièrnu, parlamento, pero tambe e grupo religiosonan ku a hasi asina hopi ya desòrdu i purba imponé nan nan bista religioso ariba otronan, awe mester komprendé ku nan ta biba den un estado di derecho i esei ta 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 prevalesé. Entonces desde awe esaki ta un realidat i mester kòrda bon igualdat ta igualdat. Nos a skibi riba dje, love is love, tur hende tin e libertat di hasi esaki. E mesun libertat ku abo tin pa praktiká bo religion, e mesun libertat e personanan di mesun sekso tin ora ku nan pa kontraé matrimonio. No na danki di gobièrnu, no na danki di parlamento, pero na danki di trabou di un par di hende hopi balente, mi ta kere ku hopi kurashi i ku hopi determinashon ku a hasi un sinfin di sakrifisionan pa hasi esaki posibel. Mi ke felisitá e partidonan, e fundashonnan, e abogado kolega David Wever, tambe abogado kolega di Kòrsou Mister Mirto Murray i tambe e kolega abogadonan na Hulanda ku e bunita desishon aki, e bunita viktoria aki. I mi no por keda sin menshoná Patrick ku awe mainta ora mi tabata sintonisando mi a sinti mi mes sumamente orguyoso promé ku e desishon a kuminsá. Pasobra di manera ku presidente di Hoge Raad a saludá tur hende, a introdusí su mes na hulandes i asta a dediká a a wèlkòm na papiamentu na tur esunnan ku tabata skubiendo di Aruba i Kòrsou a duna un palabra di introdukshon i bienbenida na papiamentu. Nos awe nos por a skucha for di boka di e presidente di Hoge Raad palabranan di nos papiamentu resoná. Esei ta reafirmá, esei ta mustra ku nos ta un reino, un koninkrijk i awe Hoge Raad ku e introdukshon einan, sin konta kiko a pasa ku e desishon, a a reenfatisá esei. Dello Gomez, hopi hopi danki pa bo intervenshon i bo kontribushon na e Tópiko aki, pasobra manera mi a bisa, ami por bisa tur hende kiko ta e sentensia, pero ami no por kòi for ku e idioma legal i niun hende mihó ku Dello Gomes ku su eksperensia i konosementu pa kompartí esaki ku e komunidat di Aruba. Dello, danki i pasa un felis atardi. Ta Pues bon, feliz tarde y feliz weekend. Ta abogado Dello Gomez hunto cu nos directamente for di su bufete, treciendo informacion relaciona cu e sentencia cu a cay awe den oranan di mainta eynan na Den Haag, Hulanda. Mientras tanto nos ta wardando algun seconde, mi ta mira cu Marco ta riba djeinan, mi ta mira ku kayanan ta muhá. Zekerment ku nos mester a move un ratu pasobra Marco tabata kla pa trese e e informashonnan for di Den Haag, pero el a hañ'é ku poko awaseru pisá pa kual e mester a move un ratu i awor sí nos ta kedando kla pa nos bai haña e reakshonnan for di Hulanda. I nos tin ku hasi esei den sinku speed, Marco, manera bo sa, pasobra ki rato pa un kuarto pa sei un kaba nos ta kuminsá bai pa korte pasobra un djiski tin sentensia den e kaso di avestruz, kaso di minister. Ex minister Benny Zievinger y nos colega Maritza Maduro, Leo Geerman y henter nos equipo ta eynan mientras cu nos tin un otro breaking news tambe drentando net prome cu corte ainda Marco pasobra nos colega Brian Koolman un rato pasa tabata na un inval caminda cu e departamento anti droga di polis a decomisa un cantidad di droga y haci un algun detencion cu tambe bo ta mira solamente y exclusivamente Aki riba 24 ora dot com. Marco tabata presente almeinta den sala di corte di di casacion. Marco prome cu bo trece tur informacionnan di awe mi ke sa di bo kico ta e sentimiento. Pasobra abo a bibe un rato mi a tuma nota cu ta tin batimento di man, mi ta imagina mi cu lo ta tin lagrima. Kico abo a mira den sala di corte almeinta cu nos No a mira aki for di Aruba. Bon tardi. Bon tardi Patrick, si mi ta dilanti edificio di Hoge Raad patras aya, ala mi ta scuchando mi mes den e intercom atrobe, dus e ta sona hopi fastioso. En todo caso, loke ta e situacion sigur ta algo cu alegria. Orguyo mi ta sinti tambe tabata resoná den lokual tabata e desishon pasobra por fin tin igualdat den Reino na Hulanda pero tambe den e parti di e Karibe i esei pues tabata sigur emoshon ku tabata ta hopi haltu i tenso promé ku e hues mes a dikta su sentensia. E tabata un momento sigur ku hopi hende tabata Sinti angustia mi ta sinti. Foral riba e parti protocolario pues nan ta bisa bo bo no mag saca potret, bo no mag filma, bo mester tene telefon warda den saco y tur hende ta pendiente pa e decision aki y ora cu el a cay claro e no ta normal no ta laga pa tin sentimentonan di aprobacion den sala pero esey pues tabata e caso y tabata uno especial tambe hopi bijzonder. E hues tambe a menciona esey ora cu el a lesa su sentencia cu ya el a laga e pasa. El a bisa cu esey no ta parti di su script. Tabatin un brasamento den sala como tambe despues na final e Fundacion Orguyo hunto cu abogado David Wever a saca e bandera di locual ta e bandera di orguyo mes y mustr'e den sala y saca un potret hunto. Pues sigur e sentimentonan hopi hopi alegre tabatin si. Un persona cu no tabata contento, aunke no a yega expresa esaki, pero e tabata si, ya, el a tira un dos palabra pa parlamentario Mansur cu e lo topa of cu e lo kima den fierno y señor Mansur na su banda bisa tambe cu nos lo topa e ora ey den den fierno. Pero en todo caso. Esei ta un di e poko personanan ku tabata kontra. For e rest e sala tabata yen, tabatin hende di Kòrsou, tabatin hende di Aruba. Mi no a mira e politikonan hulandes den sala, kontrario ku ayer ku nan a laga sa ku probablemente nan ta bai ta presente. Esei awe no tabata e kaso. Pero pues Patrick, sigur e sentimentonan tabata uno basta basta di alegria den sala. Nos ta pendiente pa nos colega Marco Espinosa. Tin mane un cortamento ki dou con Benny drenta den su meun koinan. Um, nos ta pendiente pa nos haña Marco back for di um, Holanda. E, ok, we ta mirando Marco ta viniendo back. E señal a bai un rato. Um, nos ta pendiente. Um, ok, ta mirando back nan. Marco, nos ta bin back pa bo pa bo continua ku um, bo cobertura. Adelante Marco. Sí, ala, pasa e video please di e locual ta e sentencia mes. Esei mi tata mencionando y bo tin cu drecha e intercom paso mi ta scuchando boso tur cos y tin y e ta fastioso. De Hoge Raad is van oordeel dat de uitspraken van het gemeenschappelijk hof in stand kunnen blijven. De Hoge Raad stelt voorop dat de rechter in een geval als hier aan de orde twee belangen tegen elkaar moet afwegen. Het belang dat aan betrokkenen direct effectieve rechtsbescherming kan worden geboden en het belang dat de rechter zich bij het ingrijpen in een wettelijke regeling terughoudend moet opstellen. In dit geval gaat het om discriminatie op grond van seksuele oriëntatie die betrokkenen belemmert in de vrijheid hun persoonlijke leven in te richten. Zij hebben er een zwaarwegend belang bij dat de discriminatie zo spoedig mogelijk wordt opgeheven. Daar staat tegenover dat de rechter, door zelf in het rechtstekort te voorzien, ingrijpt in een landsverordening. De rechter dient daarin terughoudend te zijn. Voor landsverordeningen geldt het primaat van de wetgever. De wetgever is in beginsel ook beter dan de rechter toegerust om te beoordelen welke aanpassingen nodig zijn om de discriminatie op te heffen. Bovendien is in een democratie het doorlopen van het wetgevingsproces, mede door de betrokkenheid van het parlement, van groot belang. Juist ook waar het gaat om maatschappelijk gevoelige kwesties. De Hoge Raad is van oordeel dat het gemeenschappelijk hof in dit geval heeft kunnen besluiten zelf het huwelijk open te stellen voor personen van gelijk geslacht. Het Hof heeft daarbij onder meer in aanmerking genomen dat het rechtstekort al geruime tijd bestaat, dat de rechtelijke ingreep technisch niet gecompliceerd is en dat de wijze waarop het huwelijk moet worden opengesteld voor personen van gelijk geslacht niet afhankelijk is van verder te maken keuzen van politieke aard. De landen hebben deze uitgangspunten in cassatie niet of niet met succes bestreden. Verder heeft het Hof het belang van rechtelijke terughoudendheid in de verhouding tot de wetgever onder ogen gezien. Het oordeel van het Hof komt erop neer dat het belang dat aan betrokkenen direct effectieve bescherming kan worden geboden, in dit geval zwaarder weegt. De uitspraak van de Hoge Raad betekent dat de uitspraken van het gemeenschappelijk hof definitief zijn en dat in Aruba en in Curaçao het huwelijk nu is opengesteld voor personen van gelijk geslacht. Esei ta pues palabra di hues Martijn Polak ku ta vicepresidente di Hoge Raad aki tambe na Hulanda. Y pues di su banda e e momento cu bo a scucha ta e parti di e alegria e orguyo cu a resona den sala di diferente yu di tera, no solamente Aruba pero tambe Corsou presente den sala pa asina aki tambe cu tabata pendiente di e decision historico aki. Y no solamente esey Patrick pero tambe nos a combersa lihe lihe cu abogado David Wever pasobra p'e esaki ta un momento historico. Un dia historico pa locual ta e comunidad LGBTQ na tanto na Aruba como na Corsou. E ta historico pasobra cu awe a logra un igualdad pa e banda legal y ya nos ta sumamente contento naturalmente na prome lugar pa e momento akinan. Ta un momento cu a cuminsa Manera ku hopi sa sinku aña pasá e lucha aki e parti legal a kuminsá i awe ta un gran kulminashon ku ta yega awe na awe dus nos ta hopi kontento ku esaki i ya tin biaha ta ta bin desafionan na kaminda ta bin momentonan ya ku ta presentá na kaminda ku Ku ainda bo mester a bringa pa nan i sigui bai dilanti. I tur e momentonan ei ta hasi ku e dia di awe ta e selebrashon ta aun mas grandi. Dus dor di tur e desafionan naturalmente ku den un lucha pa igualdat hopi biaha ta ta bin dilanti e opstakunan opstakulonan ku ta wòrdu poni na kaminda. Dus Hopi felis awe. Awe ta un eindvonnis nos a haya, dus of eindarrest den e kaso ora ku ta trata Hoge Raad. I dus e hof vonnis a wòrdu bevestigd, esei ke men ku manera ku e voorzitter tambe di Hoge Raad a bisa ku Personanan por casa awor aki na Aruba y na Corsou, dus inmediatamente, dus e ta un cuestion e ora ey na Aruba pa personanan bay awe mes bijvoorbeeld, ya haci nan por cuminsa nan proceso na censo na Aruba of na Kranshi na Corsou pa nan cuminsa cu e proceso pa bay ondertrouw y casa. Dus no tin nada mas cu ta para na caminda awe, dus ley ta wordo asina splica cu matrimonio desde awor aki tambe ta conta pa parehanan di mesun sexo. Esei ta pues palabra di abogado David Wever ku ta representá Fundashon Orguyo. I riba e tema ei, ki ora e parehanan di mesun sekso por kasa, nos kolega Brian Coleman tambe a puntra E director di Censo na Aruba, señora Shereen Luidens di su banda pa mira kico ta bay ta e procedura pasobra no ke men cu awo ki bo por core bay Censo bay na e machine y bisa cu bo ta bay tuma un number pa registra bo matrimonio. E ta bay tin un procedura cu señora Luidens aparentemente lo anuncia den transcurso di e siguiente dianan. Aparentemente tambe no tin fecha disponibel pa haci ondertrouw Mañan, dus e ta un fecha, si mi no ta hera te banda di aki un dos luna ainda tin oportunidad pa haci e proceso di ondertrouw cu ta un proceso normal den pareha di mesun sexo como di sexonan diferente. Dus e ta algo cu ta un standard procedure, dus na Aruba no ta zomaar cu mane cu bo ta bay Las Vegas anto bo ta bay core den censo y casa, tin un procedura. Y e pues e ta splica e parti aki cu ta kere den transcurso di e siguiente dianan nos ta bay tende mas di locual ta bay ta e pida aki. Pa locual ta señor Mansur, Miguel Mansur mes den sala cu ta un e unico politico y parlamentario den sala cu ta a haya hasta un palabra, el a cruza un dos palabra ey cu un sostenedor di e otro banda pues cu tabata contra matrimonio di mesun sexo, den el a papia diba cu nan ta bay topa otro den fierno. Pero señor Mansur y su banda tog esaki no a kita su alegria di e dia di awe y scucha pa bo mes con e ta mira e dia di awe. Mi kier a gewoon duna un pabien na Fundacion Orguyo, hopi hopi pabien y hopi hopi danki. Dus igualdad matrimonial ta ley di pais Aruba di ahora en adelante, politica no mester haci nada mas. Dus awe ta un dia glorioso y mi ta hopi contento cu tur ciudadano Arubiano tin e mesun derecho, nos orden constitucional a wordo revalida, Nos estado di derecho ta konta, dus mi ta hopi hopi kontento ku e logro di Fundashon Orguyo. Nan a kana un kaminda largo, nan a topa kontratiempo, te hasta nos mesun gobièrnu a bai den kasashon kontra derechonan di siudadanonan di pais Aruba i awe tur esei a wòrdu poni stret. Tur arubiano tin e mesun derecho i dilanti nos leinan tur persona ta konta igual. Amor semper ta gana, dus un dia hopi hopi kontento. Dus pabien Aruba, pabien especialmente na comunidad LGBT y masha masha danki na Fundacion Orguyo. Tin un sigur naturalmente e pregunta riba locual ta e tema di Ica, e pastornan, mi no ta kere cu nan tabata mucho contento, ta tin algun rato pasa tambe un persona cu no tabata celebrando, aunke e ta un minoria mi ta ripara den sala awe, Pero tog un reaccion pa nan, pasobra nan mi ta kere no lo ta mucho contento, aunke ya awor ki legalmente caminda caba. Legalmente caminda caba pa nan, atrobe mi ta reza pa nan haya consuelo. Nan mescos cu comunidad LGBT tin derecho dilanti ley y manera mi a bisa e victoria aki ta un victoria pa nan tambe. Pasobra esaki ta garantisa nan libertad pa sigui profesa y kere loke nan ke kere. Dus especialmente nos tur tin cu siña biba cu otro, nos tin diferencia di opinion riba hopi cos, pero na ningun momento den un democracia Fe of creencia of doctrina di ningun grupo por wordo imponi ariba otro. Nos tur tin derecho na nos libertad, tur ciudadano tin e mesun derecho y awe corte mas halto di nos reino, e Hoge Raad a confirma esey. Dus awe tur hende y tur amor ta conta igual y esey semper ta loke nos kier, no? Nos kier progresa como sociedad, nos kier elimina discriminacion y awe Hoge Raad ta tuma un paso grandi den elimina discriminacion contra personanan ku ta stima hende di mesun sekso. E ta un señal ku nos parlamento a faya? Absolutamente, nos a wak ku e realidat parlamento e mayoria ta ta eksistí. E partido mep espesialmente a blokia e pasada di e lei. Nos a wak partido avp tambe anke nan a kampañá na fabor di igualdat matrimonial, ora de la ora, ora di vota dos miembro a vota kontra. Nos a wak e dos partido tradishonalnan Kombiná ku otro pa blokia pasada dje lei lo ta ta hopi mas elegante si Parlamento mes para pa tur siudadano. Esei no a sosodé. Dios grasia nos ta den Reino, tin un estado di derecho i esei a wòrdu konfirmá awe ku nos Konstitushon no ta brinda espasio pa ningun tipo di diskriminashon i esei ta un logro pa tur hende. Esei ta pues palabra di señor Miguel Mansur conversando cu nos aki na Hoge Raad na Den Haag. Y no solamente e ta tabata e unico politico, tambe tabata tin un prospecto politico di avp den sala, Denher Kelly tambe tabata aki. Y e di su banda tampoco no ta sostene si e postura di locual ta e señor Mansur e como tambe otronan den partido avp ta sinti cu esaki ta un decision cu no mester cay den man solamente di Hoge Raad pero no tambe e ta algo cu no mester bay even den discusion mes. Pero en todo caso esey ta pues e sintimentonan di entre otro señor Miguel Mansur. Di parti di Orguyo Patrick sigur tambe ta tin momentonan di alegria di nan banda y nan señor Egmar Iroskin como tambe Bruce Ponson ta conversa cu nos riba locual ta e logro. Kos ku a tarda praktikamente sinku aña largu pa nan por a haña nan derecho, awe esei a yega na su punto final. Felisidat alegre, e ta un lucha di sinku aña ku danki na e sentensia djawe di Hoge Raad ku ta e sentensia final, derecho humano a zegevier, a triunfá na Aruba i asina ki nos ta garantisá ku e diskriminashon kontra e komunidat minoritario LGBTQIA plus no ta bai sigui na Aruba. En ieder geval rekonosimiento legal ku nos a kuminsá bringa p'e na 2019, awe nos a logr'é. Nos no tin un pareha, segun mi fiha, pa bai hasi e promé akto di matrimonio ainda. Esei nos no tin ku papia di dje. Pero ku nos ta bai hasi algu pa konmemorá e dia aki i nos rekordá e dia aki tabata un parti hopi importante den nos historia. Yes, nos ta bai traha riba esei. Nos tin ku bisa asina, esaki ta e promé paso den ora nos ta papia di igualdat, ora bo tin bo derechonan. Dus. Awoki nos tin ku sigui bai traha riba aseptashon, ariba rèspèt den pueblo, komprondementu. Nos tin ku bai splika tambe kiko nifiká kasa, no? Pasobra aparentemente no hopi hende no ta komprondé ful i a bin ku ful un otro storia ku lo por ta un peligro pa hopi otro kos, kual no ta e kaso. E ta un kaminda largo, pero nos a verwagt dia nos a kuminsá mas largo, dus mi ta kere un periodo di sinku aña, un tiki ménos ku sinku aña, no ta un periodo demasiado largo pa e trayektorianan legal di nos pais. Pero definitivamente ta tin hopi kontratiempo, tambe hopi sosten, hopi diskushon, pero na final di dia e loke nos a kuminsá e lucha p'e ku tabata igualdat matrimonial, E reconocimiento legal di e amor di individuonan nos a logr'el e awe. Ta kere e rol di Fundacion Orguyo ta keda como representacion di e comunidad minoritario. Nos tin basta aña caba cu e proceso legal ta encaminando su caminda y e visibilidad cu nos ta boga p'el y splicacion, educacion na comunidad, mi ta kere esai ta loke nos ta bay tin, pasobra loke nos ke yega na dje ta un aceptacion social dentro di comunidad na Aruba y esai awor aki cu tin reconocimiento legal, e aceptacion legal ta bay ta e next step. Esei ta pues palabra di Bruce Ponson, ultimo ei, presidente di Fundacion Orguyo, combersando cu nos. Awo, si, tin desigualdad den Reino keto bay, y esei no solamente ta riba e tema di matrimonio di mesun sexo, e tin diferente otronan desigualdadnan den Reino, y ki dia esei lo yega na un fin ta algo cu nos lo tin di mira pronto den locual ta e dianan venidero pa locual ta e tema aki di matrimonio mesun sexo na Hoge Raad como tambe otro temanan entre otro pobresa, e desigualdad cu tin riba locual ta enseñansa cu ta keto bay cada biaha bira mas y mas grandi. Hopi biaha bo ta mira cu bijvoorbeeld Bonaire ta door cu nan status den Reino ta diferente nan minimum norm ta hopi mas halto compara cu e islanan na Corsou y Aruba. I asina aki tin diferente otro desigualdatnan den Reino, e pobresa, e bestaansminimum, e salario minimo ku ta un diferensia abismal den Reino. Ta kono ku hopi hende ta mira ku mester bin kambio den dje. I ora bo resumí tur e dolornan ku e isla aki tin, na Aruba mes sin problema ku koriente. Aki Patrick koriente no ta bai sin mas. Ayera ta tin tormenta masha grandi mes na Schiphol, bo mira yen hende ku blas di helium, koriente no a bai na Schiphol. Dus en todo kaso, kona ku nos tin ku drecha na Aruba i ku kisas awor nos tin ku rekapasitá i mira kon nos lo sigui padilanti, pero mi ta kere ku e debate riba matrimonio, si ta di mesun sekso òf no i definí kiko e ta, esei lo sigui apesar di lokual ta e sentensia di awe. Naturalmente tur hende ku ta di mesun sekso por kasa na rat. Esei tin ku kòrda hendenan ku esei no ke ment ku bo por bai kasa pa misa, pero di parti di lokual ta ICA, e Iglesianan Kristian Aruba, nos no a tende ainda mashá riba nan reakshon kon nan ta interpretá e sentensia di awe. Patrick. Bo sa Marco, e lokual ta ta mi ta mira i mi a koment'é mas trempan, Dado momento bo mira yen ministro ku yen parlamentario felisitá ruman ta mep ku rais a apelá e sentensia. No bin bisa mi ta mep pasobra Ursel Arends i Geoffrey Wever ta sintá den e mesun ministerraad ei. I si bo no tabata di akuerdo pa gobièrnu apelá lo bai yama Misha. ku e otro parlamentario ku mi ta ni kòrda su nòmber asina impopular e ta, Kamperveen, bo mester a yama nan bisa nan skucha, ranka e stekker gobièrnu ta kai. Mi no ke deal mas ke koki. Pero bo no por bisa mi bo ta apelá bai kontra Fundashon Orguyo i despues bo ta bai kana bati man den nan den nan den nan den nan kaminata anto awe bin bisa ku igualdat a vense. Esei ta hipokrita Geoffrey Wever, Urtzel Aris. Boso ta hipokrita, sorry. Awe mi tin ku duna Cesar loke ta di Cesar, mi ta kritiká, mi tin ku elogiá. Si tin un hòmber ku a bringa pa e asunto aki ta Miguel Manzur. El a para p'e, el a haña krítika, nan a menas'é, nan ker a bringa kuné, nan a maldishon'é. E ta esun ku a para i a lucha p'e koki. Avp ku mep lo no pasa e lei ki nunka i nan dos sistematikamente, nan ta bai bisa mi ku no, pero pa mi ku un deal tin entre nan dos pa e lei a tranka den parlamento. Dos chèns nan a haña. Pa malo e señora Shailene Lee a keda sin vota, e koki era dies dies. Ke men. Mi ta sinti ku e parti di hipokresia politiko si no si ku atendé Marco paso bon por bin bisa mi bo ta bo ta kana ku nan for pero eigenlijk mi ta kontra no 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 bon por ta mitá na estado abo bo ta full na estado abo no ta na estado anto esei segun mi nos tin ku suprayá e asunto aki p'e aspekto politiko klaro. Tin diskushon i mi ke bisa esaki mesora tambe Marco ku mi a i bis'é mi ta bis'é awe nos ta hopi kontento ku e sentensia nos komo komo media komo entidat komersial negoshi ta pro igualdat nos tin koleganan ku tin otro orientashon i preferensia seksual i nan ta traha mes mes bon ku nos nan ta sinta den mes ofisina i nos ta Come hunto, bebe hunto, pasobra nos ta un famia. Ke men nos no ta trata hende diferente pa motibo di nan orientacion sexual y esey pa henter comunidad tampoco. Pero un cos si mi ke bisa y esaki ta un alerta y un critica na mes momento. Pa mi cu ta dado momento Aruba tabatin un sistema di un tiki homofobico, Aruba ta tin e gran mayoria contra matrimonio di mesun sexo. Cu tempo y cu cu crecemento di nos hobennan, muchanan cu crece, e generacion nobo ta pensa diferente cu e generacion di adultonan mayor y nan ta mas, si nan no ta na fabor mes, nan ta ok cune. Anto e ora e coa mane bolter y un rato mas sinti hasta cu esunnan pro a a bira un tiki mas cu esunnan contra. Esunnan pro den sentido di esunnan cu ta full pro y esunnan cu ta tolerante. Anto e ora nos a bay haña situacionnan y esaki ta un critica cu mi a expresa na Miguel Manzur mes personalmente, e ora bay haña cu e evento den Cas di Cultura caminda cu na a traha buki cu folleto na scol, caminda cu fe muchanan di seis, shete aña caba nan ta cuminsa casi hinca nan den homosexualidad of den cu si bo ke ta mucha muhe bo mag ta mucha muhe, si bo ke ta mucha homber bo mag ta mucha homber, si bo ke hunga cu Barbie aunke bo ta mucha homber dal bay. Anto esey mi ta contra. Anto esey a cay masha malo den comunidad pasobra yori e co a bolter den en bes di homofobico nos a cuminsa pusha nos suerte demasiado anto casi obliga of hinca e muchanan den un direccion cu nan no ke bay. Y Miguel Mansur ta di acuerdo cu mi cu nan tampoco ta para pa esey. Pasobra e parti di e Meskos ku nos no ke pa e iglesia i adultonan mayor i òf esunnan ku ta kontra pusha demasiado, tampoko mag ta asina ku na e otro banda awoki paso e lei a pasa, anto eri mañan nos ta bisa tur hende awoki bo por kasa hòmber ku hòmber, muhé ku muhé, no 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 e mester keda normal ku e diferensia di ku esun ku pa kualkier motibu òf otro ta sinti su mes inkliná na persona di mesun sexo cu e tin meun derecho cu Peter cu Milly. Esey no ta ningun problema, mi no tin problema cu esey. Pero no bay pusha e muchanan fey kleuterschool caba. Mi ta corda, mi sa si bo ta corda Marco, nos dos a discutié, bo tabatin e e discurso di di Geert Wilders den parlamento, no ta awor, basta tempo pasa. I ma ma gusta e discurso ey. E tempo Geert Wilders a bisa den Staten, Tweede Kamer, der Staten Generaal di Hulanda, e di e di kom op, pasobra nan a cuminsa bin cu Transgender ku transkiko ku trans yen nomber ku transkiko ku transkiko anto un dado momento el a bisa laat de kinderen kinderen zijn dus no pusha boso suerte di mas mucha ora e mucha bira grandi e disidi ku e ta mucha homber e bisa mi ke ta mucha muhe of un mucha muhe ora e bira grandi e descubri ku su pasion of den su mes den su ser e ta sinti ke ta un mucha homber y e ke cambia. So be it, nos no tin problema kuné, pero lo ban pusha un mucha den onderbouw of den den basisschool un mucha di ku su mente no ni kabi desaroyá i ya kaba bo ta bis'é aha bo por kambia di sekso. Esei ta e e parti ku mi ke trese tòg ekspresá awe pa nos por keda mantené e balansa. I meskos ku e iglesia kristian no mag sinti su mes menasá ni tampoko ku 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 nan a pèrdè ni gana pasobra awe niun hende no pèrdè niun hende no gana. Igualdat korte a suprayá ku Patrick tin meun derecho ku Marco i Marco tin meun derecho ku Patrick meskos ku Alá tin meun derecho ku Patrick i Speed no ta diferente. Pero no porta ku e derecho di Speed ta mas ku di Patrick. Esei korte a hasi awe pa tur hende ta igual. Pero esei no ke men ku nos tin pusha pa tur hende ta den e direkshon. Ey, no lubida ke men mi ke pidi hendenan trankilo, no tin pániko, un tin nada mi ta kere e komunidat LGBT ta kontento, nan ta selebrando, e otronan mester sinti su mes den tristesa. Pasobra ku bo ke òf no, e personanan ku tin un inklinashon pa nan pa ta ta namorá i ta sinti nan mes ku un persona di mesun sekso ya ta asina kaba. Ku abo gusta òf no, awenochi ora nan sera porta di kamber abo sa ki ta pasa. Solamente awor nan ta bai haña igualdat konstitushonal kaminda ku nan tin derechonan legal den matrimonio etcetera meskos ku mi ta hasi ehèmpel pero meskos ku Patrick ku Milly tin ku ta pareha di di sekso opuesto ke men esei tur parti mi kier a trese padilanti Marco mi sa kon abo tambe ta mir'é no bai largu si. Bon, esei ta pues sigur algo ku ta por keda un diskushon infinito, Patrick, riba e tema aki. I kòrda si, no, ku lokual ta e tema di matrimonio mesun sekso, hopi hende ta papia riba lokual ta e tema di bai siña e muchanan na skol. Esei ta keda algo pa e direktivanan di skol mes eigenlijk disidí. Dus no ta hinká den lokual ta e lei di matrimonio mesun sekso. Kòrda ku e lei ni sikiera pasa mes forbei i korte aki no a bisa bai nos ta bai siña awor e muchanan na Aruba kiko ta transgender, LGBTQ i nos Tur muchanan ta bai haña un buki. Claro, e hendenan ta interpreté ku e ta habri porta kisas, pero e e lei lokual a wòrdu tratá awe spesífikamente ta riba e sentensia, no ta un lei, ta un sentensia i el a bisa tambe no duidelijk ku eigenlijk no mester un lei tampoko. Di inmediato esaki por sosodé i esei pues nos ta bai mira awor kon ta bai anda ku e tema aki Patrick pa e siguiente dianan. Pero no sa si tin chèns ainda Patrick pasobra mainta trempan nos a papia ku Sol Sabou. Y e di su banda tambe ta echt wel positivo pa bin nos islanan. Y esaki ta su haña sa mas di con Y esaki ta su prome entrevista na 24 ora, toch? No, Patrick, bo ta acorda bia pasa ora cu nan tabata den formacion. Ah, nos entrevista señor Sol Sabo e dia ey, cuando ta confirmacion e tempo ey, e no tabata ainda sa ken ta Adi Thijssen. Si mi tata tin un challenge hasta cu si mi a bin cu mi atlas, Puntr'é unda Aruba ta keda. Kisas e no por a distinguí unda presis, pero e biaha aki e señor Sabo ta un tiki mas mihó prepará. I ounke atrobe awe tabata mas tantu un ser konosí ku esnan ku ta representá e islanan den e Rijksministerraad. Nou, heel goed. Ik zat daar met de drie gevolmachtigde ministers. Voor het laatste keer in de Treffenzaal. Dat was wel heel interessant. Ja. We hebben heel lang vergaderd, maar eh, deze gaat eh, na vandaag ook dicht. Ja. Over de renovatie, net zoals eh, verderop in de Ridderzaal. Ja. Dus ik heb nog even, want ik ben er één keer geweest vroeger. Dit is voor mij de tweede keer. Ja. Dus ik heb nog even rondgekeken van hoe mooi het allemaal is. Maar de sfeer was goed. ook inhoudelijk ging het allemaal prima. Dus ja, ik kijk er met genoegen naar terug. ik ga eerst naar de Benedenwindse eilanden op 12 augustus. Dus, uh, en uh, dan plan ik zo rond begin oktober bovenwinds te gaan na het orkaanseizoen. Ja, oké. U heeft ook deze laatste dagen met een gesprek met de premier van Aruba. Wat is uw eerste indruk? Nou, niet alleen met de premier van, uh, van Aruba, maar ook met de premier van Sint Maarten en de vicepremier van Curaçao. Ja, als ik niet alleen met hen, maar ook met de gezaghebbers, eigenlijk met iedereen die ik gesproken heb, als ik terugkijk, ja, dat waren gewoon hele plezierige gesprekken. En uh, ik denk dat we allemaal uitkijken naar een hele goede samenwerking. U stelt zelf prijs dat er continuïteit van de overheid aan andere aanspraken die gemaakt eerder zijn van de vorige overheid nog wel uh, zullen worden voldaan. Ja, nou afspraak is afspraak wat mij betreft. Dus afspraken die in het verleden zijn gemaakt met mijn voorganger, uh, die, die moeten gewoon opgevolgd worden. Dus wat dat betreft gaan we verder met dat met die afspraken. Ook het stellen van homohuwelijk op de eilanden, Curaçao en Aruba. Geef je nog misschien een commentaar? Nou ja, dat horen wij, dat horen wij vandaag. Uh, ik ben van het type dat ik zeg van wat mij betreft uh, wel. Uh, maar we wachten het oordeel af. Si ta pues palabranan di Staatssecretaris Zsolt Szabó conversando cu nos Patrick masha breve mes. Nos a guarda riba señor Thijssen pero tabata tin un awacero torrencial manera prome cu a bin live no a stop y nos no a mira Thijssen. A guarda e binti minuut e for cu mi paraplu pero ya e ora ey kisas pa e siguiente ocasion mi lo por haña sa mas. E siguiente Rijksminister ta programa pa 30 di augustus y kisas ya e tempo ey Zsolt Szabó por tin miho impresion di locual ta e situacion riba nos isla, Patrick. Marco, mi ta yama bo danki pa bo cobertura henter e siman aki, pero especialmente pa awe tambe for di Den Haag, Hulanda. Roman, busca un manera pa bay Schiphol, anto bula bin bo pais bek, paso nos mester bo pa weekend, paso yama ripara caba cu djaluna Bo ta bolbe biaha, pero en todo caso, at least pa Susan pa wak bo e weekend, ke bon? Te djaluno si Dios ke. Ta nos colega Marco Espinosa di Gangajuala, que hace un tremendo trabou e siman aki for di Hulanda cu diferente cobertura y noticianan. Esaki ta bay bira probablemente un di e ultimo bianan tambe cu Marco ta einan. Manera bo sa, Nos ta preparando pa dentro di dos siman nos colega Brian Coleman bay establece su mes, no solamente pa nos, pa su estudio tambe, pero nos lo tin un di nos coleganan estableci na Amsterdam den e caso aki si, y cu nos lo tin cobertura practicamente casi tur dia of un par di bia pa siman for di Hulanda for cu nos coleganan cu ta pendiente, cu lo tin nan, nos tambe lo sigui bay na ocasionnan mas grandi, pero cu. Nos tin Brian e ori for di Hulanda. A bira un or mas 26 minuut. Nos ta pendiente na cualkier momento nos ta bay reaccion y prome coberturanan uh, for di Corte di Aruba, manera ta conoci, pa un or y mei di awe merdia ta tuma lugar e sentencia um, den e caso di Corte Superior, Corte di Apelacion di Caribe Hulandes, den cual e caso Avestruz Ku te kaso kaminda ku eks ministro Benny Zievinger ta e sospechoso prinsipal, e lo ta lo lo tin un sentensia den e kaso aki, nos lo haña e promé e reakshon, nos lo nos lo transmití den enfoke ke men keda bina mes e sentensia, dus den korte bo ta skucha kiko e sentensia ta i na mes momento su tras nos lo haña e promé reakshonnan di abogado di. Di tur ku ta enbolbí den e parti aki di di korte awe. Ke men keda bo ei mes no bai pasobra ki rato nos lo tin. Promé ke esei suma ripará boso no ta kla, boso no ta bisando mi. Dus mi ta sigui ori ku Brian Coleman un rato pasá tabata tin un un inval. Awendia nan ta yam'é doorzoeking. Loke nos ta konosé tempu ya komo inval òf huiszoeking awoki E nomber nobo ta doorzoeking y awe un rato pasa nos ta tin un doorzoeking di parti di e parti di di e departamento di polis cu ta yama nan mes e departamento di di drugspanden esta di di droga y di cual nan a haci un bishita inespera na e cas claro na un cas caminda cu a haci diferente detencion. y relaciona cu droga. Ma, bo tin pa mi caba ala? Sí. Esaki pues ta e detencion cu tuma lugar un rato pasa, esaki ta den Kaya Sur Desaderia. Kaya Sur Desaderia, como di que ta keda cerca di den alrededor di e area di Fantastic Garden, e casnan di pueblo y banda. Caya Sir Desaderia y nan a cay un detencion. Ekipo di narcotica di polis tabata presente. E fiscal di Ministerio Publico tambe ta presente. Nos a mira nan hasta cu cachonan di K-nine tur tabata presente na e cas aki. E prome informacion ta cu nan e droga tambe, pero nos ta pendiente pa haya informacion for di cuerpo policial aki rato riba e ki si ta cuanto droga of ta ki droga, si ta marihuana, si ta cocaina, si ta ecstasy, riba ki tipo di droga ilegal nan a bin haña awe y nan na dicho cas. Esei a sosode un rato pasa. Mientras tanto cu nos ta pendiente na cualkier rato pa haña e e Nos lo haña e e señal for di korte. Nos kolega Leo Geerman ta presente den antisipashon di e sentensia di korte di apelashon di Aruba. Tur nos ta bibi directo aki for di corte. Como se check ese. Caba manera bo sa Patrick ta tin casonan den corte y mas cu claro esun di ley di mesun sexo y awe tardi sigur un bia mas nos ta aki na breve aki na Aruba na unda cu e caso di avestruz. Pero pesey mes mi ta kere mi tin mi colega Maritza Maduro cu ta bay combersa cu nos riba e caso aki con importante e sentencia aki ta y E ta bay kontra nos un poko. Maritza, aki un rato sigur tin un sentensia ta bay kai kontra sigur e eks mandatario ku ta minister Benny Sevinger. Konta nos un poko riba esaki. Sí, Leo, manera bo sa e kaso aki ta unu ku un investigashon andando for di aña 2009 te ku 2017. Ta tin un kantidat grandi di persona sospechoso. Na final ta tin un, ya, caso, e sentencia cay den prome instante unda ta tin basta vrijspraak, segun mi por lo menos cinco vrijspraak ta tin, y del restonan cu a keda ta tin shete persona cu na final no tabata di acuerdo, sea anan no tabata di acuerdo of Ministerio Publico no tabata di acuerdo pa cual a apela nan decision. Nos tin Benny Sevinger kende tin seis acusacion contra dje. Nos tin Liosita Arends, kende tin tres akusashon kontra dje, i Peter Susebeek, kende tin dos akusashon kontra dje. Esakinan ta hendenan ku nan mes a apelá, pero tambe Ministerio Públiko a apelá pa motibu ku nan no ta di akuerdo ku e kastigo ku a wòrdu imponí. Banda di esaki tabata tin kuater persona mas kendenan Anke nan castigo no ta ta di halto, pero nan ta ta sali for di punto di bista cu nan no ta culpabel, pa cual nan a dicidi tambe di apela e decision. Nos a papia aki di Carlo Manzoor, kende tin dos acusacion contra dje, Kurt Harms, kende tin dos acusacion contra dje, nos tin Ninoska y su pareha, keme Ninoska Nuñez, dos acusacion, y Gaby Werleman, kende tambe tin dos acusacion contra dje. E personanan aki ta dilanti pa falsificacion. Soborno pasivo, soborno activo, mal uso di funcion, labamento di placa, malversacion. Y despues cu e caso a wordo trata den luna di mei, a dura un siman largo y einanan, ya, den e caso di e cuatro ultimonan cu mi a menciona, fiscal a pidi mesun cos cu el a pidi den. Ke e kas aki ta e kaso di e kuater persona ku nan mes a apelá. Pero un PG a pidi pa duna nan e mesun kastigo ku nan a haya kaba den prome instansia. Den e kaso di Susebeek e demanda tabata tres aña, el a wòrdu sentensiá na dos aña, di kual un aña ta kondishonal i un but. I a pidi, ora ta tin un suma di un punto tres miyon riba un kuenta, a pidi pa verbeurd esaki. Nos tin bende si venga cu den prome instancia nan a pidi cinco aña, e biaha aki PG a pidi cuatro aña, pasobra ta tin un parti cu a cay afo di di loke el a haya vrijspraak, y den prome instancia el a pidi cinco aña, e biaha aki el a pidi cuatro aña. Nos ta casi n'e ora, Leo, faltando algun minuut mas, nos via binticuatro ora punto com su Facebook, tur e siguidornan lo por, Patrick, nan lo por mirele. Mirele e sentencia live, mescos cu tabata e caso awe mainta. Marisa, den e caso aki por a ripara cu tur e acusadonan a bin cor, nan mester a bini? Normal tin bia nan ta bisa si ta via video video call no mester, pero nos por a mira cu te awor aki mayoria ta e uniconan cu nos no a mira pasa ainda tabata Carlo Mansur. Y Kurt Hahn. Por lo demas tur e otronan a yega, Benny Sivenga ta te prome ke a yega ku su esposa y famia y djei a sigui e otronan y poko poko ya kaba nan ta paden. Nos ta bisa faltando mas o menos un sinku minut pa e sentensia bai on. Ultimo pregunta Maritza, e sentencia mes ta bay dura algo hopi? E ta algo. No, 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 no. E ta, mi ta calcula un diescinco pa binti minuut e ta dura normal y despues nos lo ta pafó, abo mes tambe lo ta pafó cu entrevistanan, nos tin Patrick van der Biesen kende ta e fiscal encarga cu PR cu lo bay duna un splica, un splicacion di loke ta contenido di e sentencia. Marisa, sigur masha danki. Nos sina nos ta warda sigur pa e resultado di e sentencia aki rato. Manera bo sa caba Patrick, Maritza mas cu claro a duna un un resumen mas o menos di e caso y kico ta e sentencianan cu tin nos ta bisa golga riba nan cabes y aki rato nos ta bay wak si e huez ta dicta algo otro of e ta bay dicta cu señor Benny Sevinger ta bira inosente di tur e akusashonnan ku tin riba su nòmber. Dus p'esei mes keda un momento asina di Pedro pasobra aki rato nos lo bin bèk pa e sentensia i pa asina ei pa informá pueblo di Aruba atraves di bintikuater ora dot com. Dus bèk pa bo señor Patrick Paskel. Danki Leo Geerman for di edifisio di korte. Nos ta pendiente di kualkier momento nos ta bai drenta bèk e no bai. Cualkier momento nos ta warando señal for di Kòrsou pasobra e lo ta e ta drentando kaba i nos ta duna e pase mesora pa e sentensia. En zal meteen de uitspraak volgen. Het Hof zal in deze voorleesuitspraak niet ingaan op kwesties van verjaring, omdat die voor de inhoudelijke beoordeling niet relevant zijn. Die worden in de schriftelijke vonnissen wel besproken uiteraard. Waar de bewoordingen van deze voorleesuitspraak afwijken van de schriftelijke vonnissen, dan gelden deze laatste. En de vonnissen zullen na afloop van de uitspraak zo snel mogelijk aan het OM en aan de verdediging worden toegezonden. Ook zal er een persbericht worden uitgegeven. Ik begin met de zaken tegen de heer Werleman, mevrouw Núñez en de heer Mansour. Voor alle drie was door het gerecht in eerste aanleg 24 maanden gevangenisstraf opgelegd, waarvan 12 voorwaardelijk met een proeftijd van 3 jaar en een geldboete van 25.000 gulden, subsidiair 185, 195 dagen hechtenis. En die straffen die waren opgelegd voor oplichting van het land Aruba door met hun vennootschappen Damira en Lisner opties en erfpachtrechten aan te vragen op percelen domeingrond en daarbij de indruk te wekken dat zij zelf als directeur-eigenaar van Damira of Lisner een project op het terrein zouden gaan ontwikkelen, terwijl zij die intentie nooit hebben gehad. Maar alleen hebben geprofiteerd van de waardestijging van de aandelen van hun bedrijven Damira en Lisner, die ze voor veel geld aan een derde hebben verkocht. Het Hof verwerpt het niet-ontvankelijkheidsverweer van Werleman en Núñez. De verdediging had betoogd dat andere betrokkenen bij dezezelfde kwestie niet zijn vervolgd, maar deze drie verdachten wel. Het Hof sluit zich aan bij de overwegingen van het gerecht. Het is aan het OM om te bepalen of wel of niet vervolging moet plaatsvinden en de rechter toetst die beslissing slechts marginaal. De beslissing om deze verdachte wel en anderen niet te vervolgen levert in dit geval, gelet op het latere tijdstip waarop die andere verdachten hierbij betrokken zijn geraakt en hun andere rol, geen schending op van het gelijkheidsbeginsel. De conclusie is dat het Openbaar Ministerie ontvankelijk is in de zaken van Werleman en Núñez. Het Hof verwerpt ook het niet-ontvankelijkheidsverweer in de zaak Mansour met overneming van de overwegingen van het gerecht in eerste aanleg. En de conclusie daar is dat het OM ook ontvankelijk is in de zaak van Mansour. Dan inhoudelijk in deze drie zaken. In hoger beroep is alleen nog de genoemde oplichtingsverdenking moet sprake zijn van een specifieke, voldoende ernstige vorm van bedrieglijk handelen, waardoor een onjuiste voorstelling van zaken in het leven is geroepen met de bedoeling om daar misbruik van te maken. Het door deze drie verdachten aanvragen van opties erfpachtrechten en deze voor een relatief laag wettelijk vastgesteld bedrag van het land verwerven, levert op zichzelf geen oplichting op. Ook het speculeren met erfpachtgronden wordt door de aandelen van de bedrijven die deze opties hebben verworven vervolgens voor veel geld aan derden te verkopen, op zichzelf geen oplichting. Dit kan anders worden indien komt vast te staan dat er sprake was van een samenspanning met de minister die erin bestond om het beleid van de DIP, dat erop was gericht om grondspeculatie te voorkomen, te omzeilen, waardoor het land zou zijn bewogen tot afgifte van de optie of het erfpachtrecht. Dat is naar het oordeel van het Hof in deze zaken echter onvoldoende komen vast te staan. Immers niet kan worden vastgesteld dat deze drie verdachten nimmer van plan waren om zelf met hun bedrijf een project te ontwikkelen. Werleman en Núñez hadden al het appartementencomplex Cumano ontwikkeld en lopende deze aanvraag is dat verkocht. En Mansour, wiens vennootschap Listener evenals Damira al geruime tijd bestond, had de mogelijkheden tot financiering vanuit zijn familie, zoals ook is bevestigd door zijn vader en ex-partner Helder. Wel valt op dat minister Sievinger in het geval van Damira, evenals bij de zaken Elenat en Deschamps, waar het Hof straks op terugkomt, dat is gerelateerd aan mevrouw Arends, evenals in die zaken heeft Sievinger ook in het geval van Damira akkoord conform op de aanvraag gezet. En daarvan hebben medewerkers van de DIP verklaard dat zij dit steeds opvatten als een instructie van Sievinger om de optie te verlenen. Ook valt op dat de conceptministeriële beschikking tot optieverlening met vermelding spoed, die alleen in opdracht van de minister of zijn bureau daarop kan zijn geplaatst, naar de minister is gestuurd. Verder valt op dat aan Damira in plaats van één perceel zoals aangevraagd, er twee zijn toegekend. Ook beschikte Mansour over een concept MB, ministeriële beschikking, die hij alleen van het bureau van de minister kan hebben ontvangen. Maar aan de andere kant is niet gebleken dat deze verdachten al voor het indienen van de optieaanvraag bezig waren om de aandelen van Damira te verkopen. Al met al is dit naar het oordeel van het Hof onvoldoende om bewezen te kunnen achten dat sprake was van een samenzwering met de minister waarbij het land door de verdachten zou zijn opgelicht. De beslissing is dan ook dat het Hof het vonnis van het gerecht in deze drie zaken vernietigt, de verdachte vrijspreekt van de oplichting en nu zij ook door GEA al waren vrijgesproken van valsheid in geschrift en dat feit verder niet terugkomt in hoger beroep, resulteert dit dus in een algehele vrijspraak voor hen. Dus vrijspraak voor Mansour, Werleman, Núñez. Het Openbaar Ministerie heeft twee weken de tijd om van die beslissing in hoger beroep te gaan. Cassatie te gaan. Dan de uitspraak in de zaak Harms. Het gerecht in eerste aanleg had Harms een taakstraf opgelegd bestaande uit een werkstraf van 80 uur, subsidiair 12 dagen hechtenis en een boete van 15.000 gulden, subsidiair 180 dagen hechtenis. Dat was voor omkoping van Sievener. En dat is het enige feit dat in hoger beroep voor Harms nog aan de orde is. In deze zaak gaat het om een zestal donaties gedaan in en rond de verkiezingsperiode van 2013 tot een totaalbedrag van 92.500 gulden. Deze donaties zijn gedaan door Harmse bedrijven Milero, Merlin en Island Estates. Deze bedrijven hadden in dezelfde periode ook aanvragen tot en verzoeken in verband met erfpachtverleningen lopen bij het land waarover Sievinger moest beslissen. De giften zijn gedaan aan de stichting Corazon Berde, die als doelstelling had het bijeenbrengen, administreren, beheren en aanwenden van fondsen die bestemd waren voor de verkiezingscampagne van Sievinger. De vraag die het Hof moet beantwoorden is of het doen van deze giften moet worden aangemerkt als omkoping van Sievinger om positieve beslissingen van hem te verkrijgen met betrekking tot lopende aanvragen. Het Hof overweegt hierover als volgt. Politici en politieke partijen vormen de brug tussen de samenleving en de politieke besluitvorming. Er kunnen tal van legitieme redenen zijn om politici of politieke partijen financieel te ondersteunen. Politici in Aruba zijn in ieder geval ten dele afhankelijk van derden voor het werven van fondsen voor politieke activiteiten, zeker in verkiezingstijd. Een wettelijke regeling met betrekking tot politieke donaties ontbrak. Het feit dat de bedrijven van Harms in de periode in kwestie meer hebben gedoneerd dan in andere jaren, kan worden verklaard uit het feit dat het ging om een verkiezingsjaar. Het feit dat ook nog een donatie is gedaan na de verkiezingen, kan worden verklaard door het feit dat de kas van de stichting na de verkiezingen leeg was. Dit wordt ook ondersteund doordat ook andere bedrijven kort na de verkiezingen hebben gedoneerd. Uit het dossier blijkt onvoldoende dat er verband zou bestaan tussen de donaties en het verkrijgen van erfpachtrechten en of een voorkeursbehandeling door Sievinger. Ook zijn er bij de behandeling van de verzoeken van de bedrijven van Harms geen andere onregelmatigheden gebleken uit het dossier die zouden moeten leiden tot de conclusie dat Harms de donaties deed met het oogmerk om zichzelf te begunstigen. De beslissing in de zaak Harms is dat het Hof het vonnis van het gerecht in eerste aanleg vernietigt, de verdachte vrijspreekt van de ten laste gelegde omkoping. Nu de verdachte door het gerecht in eerste aanleg al was vrijgesproken van witwassen en dat feit geen onderdeel meer uitmaakt van het hoger beroep, betekent dit dus ook voor Harms een algehele vrijspraak. Ook in deze zaak is er 2 weken de tijd voor cassatie door het OM. Dan kom ik toe aan de zaak Susebeek. Bij het gerecht in eerste aanleg was 24 maanden opgelegd, waarvan 12 voorwaardelijk met een proeftijd van 3 jaar. En als bijzondere voorwaarde dat Susebeek gedurende de proeftijd geen opties tot het verkrijgen van commerciële erfpachten, dan wel commerciële erfpachten zelf, zou trachten te verwerven of verwerven. Plus een verbeurdverklaring is toen uitgesproken van ruim 1,3 miljoen dollar. Dat was vanwege de omkoping van Sievinger en het witwassen van 1,3 miljoen dollar. In hoger beroep gaat het voor wat betreft de omkoping om 3 beweerde giften van Susebeek aan Sievinger. 1. LA Ornamental voor een hekwerk. 2. Fantastic Gardens voor de aanleg van tuin. 3. Een Vectra gymapparaat. En ten aanzien van het witwassen gaat het om dat eerder genoemde bedrag van 1,3 miljoen dollar. Het Hof acht bewezen dat Susebeek Sievinger heeft omgekocht door het doen van betalingen voor een hek aan LA Ornamental, 14.400 gulden via Susebeeks bedrijf La Hacienda, tuin- en dripaanleg aan tuinbedrijf Fantastic Gardens voor ruim 25.000 gulden via Susebeeks bedrijf Pats Development en een Vectra gymapparaat van ruim elfduizend dollar via Susebeeks bedrijf Pats Property Management. Deze giften zijn gedaan ten einde van Sievinger te verkrijgen, opties op of commerciële erfpachtrechten aan Pats Development, Berkham Development, Whitefin Estates, BPD Development en Mahogany Residences, als ook om een voorkeursbehandeling te krijgen van en een goede relatie te onderhouden met minister Sievinger. Het staat vast dat genoemde bedragen door de bedrijven van Susebeek aan de leveranciers van het hek, de tuin en het gymapparaat zijn betaald. Susebeek en Sievinger hebben echter het verweer gevoerd dat Susebeek het geld voor die betalingen contant van Sievinger zou hebben ontvangen, zodat het geen giften zouden zijn van hem aan Sievinger, maar betalingen door Sievinger zelf. Het Hof acht dat scenario echter in alle 3 de gevallen niet aannemelijk geworden, omdat de verklaringen van de verdachte hierover zeer wisselend en op punten tegenstrijdig zijn, dan wel een zeer onlogische gang van zaken schetsen en er verder geen objectief bewijs is dat Sievinger deze betalingen daadwerkelijk heeft gedaan. Conclusie is, het hekwerk, de tuinaanleg en de gym zijn giften van Susebeek aan Sievinger. In diezelfde periode, als waarin de giften werden gedaan, had Sievinger verzoeken van verschillende bedrijven van Susebeek onder zich tot het verlenen van opties en erfpachtrechten. Mede in aanmerking genomen dat deze giften, gelet op hun aard en omvang, redelijkerwijs niet kunnen worden aangemerkt als gebruikelijke giften tussen vrienden, kan, hoewel een rechtstreekse relatie tussen een bepaalde gift en een bepaalde optie of erfpachtverlening door Sievinger niet kan worden vastgesteld, is het Hof, evenals het gerecht van oordeel, dat het niet anders kan dan dat deze giften zijn gedaan om te bewerkstelligen dat de minister welwillend tegenover die aanvragen zou staan. Met andere woorden, om de relatie met de minister te smeren. En zo is het ook gegaan. De minister heeft diverse aanvragen gehonoreerd, als gevolg waarvan Suzebeek zich als omkoper aanzienlijk heeft kunnen verrijken. Het gerecht komt dus tot bewezen verklaring van actieve omkoping door Suzebeek. Ten aanzien van het witwassen. Het Hof acht ook bewezen dat Suzebeek ruim 1,3 miljoen dollar heeft witgewassen. Zijnde de opbrengst van de verkoop van de aandelen van Berkum nadat haar een optierecht was verleend. Evenals het gerecht in eerste aanleg is het Hof van oordeel dat het optierecht als rechtstreekse, onmiddellijke opbrengst van de omkoping moet worden gezien en de opbrengst na verkoop van de aandelen van het bedrag, voor het bedrag van 1,3 miljoen als middelijke opbrengst na omzetting van de in de aandelen gereflecteerde waarde. Dat brengt het Hof tot de volgende kwalificatie. Feit 1. Aan een ambtenaar een gift doen met het oogmerk om hem te bewegen om in zijn bediening in strijd met zijn plicht iets te doen, meermalen gepleegd. En aan een ambtenaar een gift doen naar aanleiding van hetgeen door deze ambtenaar in zijn huidige bediening in strijd met zijn plicht is gedaan, meermalen gepleegd. En feit 2. Witwassen. Ten aanzien van de straf overweegt het Hof als volgt. Met de omkoping heeft verdachte Suzebeek op grove wijze de integriteit van het overheidsapparaat aangetast en daarmee het vertrouwen dat de burger in de overheid moet kunnen stellen op ernstige wijze geschaad. De samenleving moet er zonder meer op kunnen vertrouwen dat met overheidsgezag beklede personen dat gezag niet misbruiken ten behoeve van hun eigen belang. Juist van dergelijke personen wordt een hoge mate van integriteit, loyaliteit en inzet voor de publieke zaak zonder aanzien des persoons verwacht. Zowel tegen hen die zich schuldig maken aan de actieve omkoping van ambtenaren als tegen de ambtenaar die zich heeft laten omkopen, moet doeltreffend en passend strafrechtelijk worden opgetreden. Naar het oordeel van het Hof kan gelet op de ernst van het bewezen verklaarde niet worden volstaan met een andere of lichtere straf dan een onvoorwaardelijke gevangenisstraf van aanzienlijke duur. In het voordeel van de verdachte wordt rekening gehouden met het feit dat de bewezen verklaarde feiten zich al langere tijd geleden hebben afgespeeld en met het feit dat de verdachte onderdeel is geweest en is van een stroom aan negatieve publiciteit. Beslissing in de zaak Suzebeek is dat het Hof het vonnis van het gerecht in eerste aanleg vernietigt en hem oplegt een gevangenisstraf voor de duur van 30 maanden, waarvan 10 maanden voorwaardelijk met een proeftijd van 3 jaar. Daarnaast verbeurdverklaring van de in beslag genomen ruim 1,3 miljoen dollar. In dit geval is er ook 2 weken de tijd voor cassatie voor de verdachte en voor het Openbaar Ministerie. Dan komt het Hof toe aan de bespreking van de verdenkingen tegen de verdachten Arends en Sievinger. Mevrouw Arends was door het gerecht in eerste aanleg veroordeeld tot 24 maanden, waarvan 12 voorwaardelijk, met een proeftijd van 3 jaar en een geldboete van 50.000 gulden, subsidiair 360 dagen hechtenis. En als bijzondere voorwaarde dat zij gedurende de proeftijd geen opties tot het verkrijgen van commerciële erfpachten, dan wel commerciële erfpachten zelf, onder welke naam dan ook, zou verwerven of trachten te verwerven. Zij is door het eerste aanleg gerecht vrijgesproken van oplichting en valsheid in geschrift en omkoping. In hoger beroep is voor mevrouw Arends alleen de oplichting en de omkopingsverdenking aan de orde. Sievinger was door het gerecht in eerste aanleg veroordeeld tot een gevangenisstraf van 1 jaar, waarvan 6 maanden voorwaardelijk, met een proeftijd van 3 jaar en ontzetting van het recht om het ambt van ambtenaar te bekleden voor de duur van 5 jaar, plus ontzetting van het recht om verkozen te worden als lid van algemeen vertegenwoordigende organen, ook voor de duur van 5 jaar. De veroordeling was voor passieve omkoping, dus het aannemen van steekpenningen, betreffende donaties van Harms, zojuist besproken, aan de stichting Corazon Verde en 2 giften van Suzebeek, ook zojuist besproken, LA Ornamental en de Vectra Gym. Plus verduistering van een bedrag van ruim 11.000 gulden van de Fondation Corazon Verde. Aan de orde in hoger beroep is het feit 1, oplichting van het land ter zake Elenat en Deschamps in combinatie met mevrouw Arends. Feit 2, oplichting van het land ter zake Damira en Lissner, zojuist besproken, de kwesties van Werleman, Núñez en Mansour. En feit 3, passieve omkoping ter zake Deschamps, Pristine Estate en Harms en de betalingen van Suzebeek in zaken Fantastic Gardens, LA Ornamental en het Vectra Gym apparaat. En tenslotte misbruik van zijn functie met betrekking tot al deze feiten en verduistering. Ten aanzien van de oplichting van het land, ter zake de bedrijven van mevrouw Arends, Elenat en Deschamps, overweegt het Hof voor beide verdachten als volgt. Het Hof acht wettig en overtuigend bewezen dat Sievinger en Arends in nauwe en bewuste samenwerking een werkwijze hebben opgezet waarbij aan het land een valse voorstelling van zaken werd gegeven, waardoor het land is bewogen tot afgifte van een tweetal optie- en later erfpachtrechten aan partijen die anders dan werd voorgespiegeld, niet uit waren op ontwikkeling van de desbetreffende percelen, maar slechts op het te gelden maken van de te verkrijgen optierechten. Dit met het doel om er zelf beter van te worden. Arends, van wie ook Sievinger wist dat zij geen ontwikkelaar was, deed zich met haar vennootschappen in strijd met de waarheid voor als zodanig. In werkelijkheid waren de aanvragen in de vennootschappen leeg en ontbraken ervaring, concrete plannen en mogelijkheden om de percelen in kwestie te ontwikkelen. Dat Arends niet de bedoeling had om zelf de percelen te laten ontwikkelen of te ontwikkelen, maar er slechts op uit was om de optierechten te gelden te maken, blijkt onder meer uit het feit dat zij al voor de daadwerkelijke optieverleningen in gesprek was met potentiële kopers, aan wie zij zelfs de aanvragen met daarop het akkoord en de handtekening van Sievinger kon laten zien. Het Hof leidt uit deze gang van zaken af dat Arends al in een vroeg stadium van Sievinger, wiens rol in dit proces cruciaal was, de verzekering, althans voldoende comfort had gekregen, dat de opties er wel zouden komen. Arends beschikte door haar goede band met Sievinger, van wiens partij zij een prominent lid was, over rechtstreekse toegang tot de minister, bij wie ze haar aanvragen dan ook rechtstreeks liet indienen. Sievingers rol bestond erin dat hij deze aanvragen van zijn goede bekenden en partijgenoten, niet tegenstaande de achterstanden in de afhandeling van optieaanvragen, nog op dezelfde dag, dan wel kort na de indiening, voorzag van zijn akkoord conform en zijn handtekening. Dit zodat iedere inhoudelijke tussenkomst van de DIP en daarmee de toetsing van de aanvragen van Arends aan het geldende beleid werd omzeild. Hiermee bereikte hij dat ieder onderzoek naar de vraag of deze aanvragers konden worden beschouwd als serieuze partijen achterwege bleef. In het vervolgtraject werd het concept ministeriële beschikkingen, die door Abad waren opgesteld op instructie van Sievinger, met spoed naar zijn bureau gestuurd, maar na deze door hem werden ondertekend en Arends in strijd met de regels een kopie MB in handen kreeg gespeeld, die zij kon gebruiken om haar kopers verder te overtuigen. Door dit alles werd Arends in de gelegenheid gesteld om haar vennootschappen tussen de optieverlenende overheid en de serieuze ontwikkelaars te schuiven en te profiteren van een aanzienlijke waardestijging van de aandelen van haar vennootschappen. Door zo te handelen hebben Sievinger en Arends het land opgelicht. Dat de vennootschappen in kwestie na verkoop van de aandelen aan serieuze ontwikkelaars en na het vertrek van Arends de ontwikkeling van de percelen ter hand hebben genomen, doet aan het bedrieglijk handelen van de verdachten niet af. Door de listige wijze waarop de oplichting is opgezet, kan niet worden gezegd dat het land deze had moeten doorzien. Ook is het land benadeeld in die zin dat Sievinger en Arends het vertrouwen dat men mag hebben in het maatschappelijk verkeer en het economisch verkeer hebben geschaad. In de zaak van Sievinger acht het Hof naast de oplichting voorts de omkoping van Sievinger door Arends in het zaaksdossier Deschamps bewezen. Ten aanzien van de omkoping door Arends, welke omkoping door Sievinger is aangenomen, acht het Hof de verklaring van de getuige Roga betrouwbaar. Uit die verklaring volgt dat Roga op verzoek van Arends een geldbedrag met daarin een gedeelte van de opbrengst van de verkoop van de aandelen van Deschamps in een envelop naar het huis van Sievinger heeft laten brengen. Arends had niet lang daarvoor ook een groot contant geldbedrag opgenomen van haar rekening in Miami. De verklaring van Roga wordt ondersteund door de telecomgegevens, waaruit kan worden afgeleid dat zij inderdaad bij Sievinger aan de deur geweest is. Ook blijkt Roga's, uit Roga's verklaring dat zij goed op de hoogte is van de zakelijke contacten die Arends had in relatie tot wat Roga het Fiesta di Terreno noemt. Het Hof acht de lezing van de verdachte Arends dat in de envelop geen geld maar loodjes zouden hebben gezeten en dat Roga deze niet naar de vrouw van Sievinger zou hebben gebracht maar daar zou hebben opgehaald, ongeloofwaardig. In de eerste plaats is die verklaring in strijd met de verklaring van Roga. En nu de loodjes in kwestie slechts een zeer korte geldigheidsduur hebben, acht het Hof het niet aannemelijk dat Arends Roga op pad zou hebben gestuurd met loodjes die ruim twee maanden daarvoor in Miami zouden zijn gekocht. En het Hof wordt in dat oordeel gesterkt door het feit dat Arends bij de landsrecherche steeds stellig heeft ontkend dat zij Roga ooit naar de woning van Sielingen heeft gestuurd. En pas ter terechtzitting in hoger beroep, dus na de verklaring van de vrouw van Sievinger dat Roga bij haar aan de deur is geweest, om loodjes op te halen, overeenkomstig heeft verklaard. Naast de reeds door het gerecht in eerste aanleg bewezen geachte omkoping door Suzebeek ter zake betalingen voor het hek en de gym, merkt het Hof ook de betalingen door Suzebeek aan Fantastic Gardens, zoals overwogen hiervoor, aan als giften in het kader van omkoping. De verdachte Sievinger wordt vrijgesproken van de oplichting ter zake Damira Lista, de kwestie Werleman-Núñez. Zoals daar al gezegd is, anders dan in het geval van Arends met Elenat en Deschamps, is er bij de kwestie Damira Lissner onvoldoende bewijs voor samenzwering van deze drie verdachten met de minister, waardoor het land zou zijn bewogen tot afgifte van de erfpachtrechten. Ook wordt Sievinger vrijgesproken van de te laste gelegde passieve omkoping door Harms en Pristine. Er is onvoldoende bewijs dat de verdachte uh, van, de, van de donaties van Harms en Pristine, dat Sievinger daarvan wist of redelijkerwijs moest vermoeden dat deze mogelijk werden gedaan in ruil voor een voorkeursbehandeling. Voor Arends levert het bewezen verklaarde op medeplegen van oplichting meermalen gepleegd en aan een ambtenaar een gift doen met het oogmerk om hem te bewegen om in zijn bediening in strijd met zijn plicht iets te doen, dat wil zeggen actieve omkoping. Ten aanzien van Arends wordt als volgt overwogen ten aanzien van de strafmaat. De verdachte heeft zich samen met de minister tweemaal schuldig gemaakt aan oplichting van het land Aruba. Daarnaast heeft zij de minister omgekocht. De verdachte heeft haar rechtspersonen misbruikt om in aanmerking te komen voor commerciële erfpachtrechten. Zij had niet de intentie om zelf een project op de aangevraagde terreinen te ontwikkelen, maar had uitsluitend voor ogen de te verkrijgen optie- en erfpachtrechten met grote winst door te verkopen. Daartoe heeft ze in samenwerking met de minister het beleid van het land in het aanvraagtraject op een geraffineerde wijze ondermijnd, waardoor het land is bewogen tot afgifte van optie- en erfpachtrechten aan de rechtspersonen van de verdachte. De optierechten zijn vervolgens middels een overdracht van de aandelen van die rechtspersonen verkocht voor respectievelijk 555.000 en 356.000 gulden. De verdachte heeft van deze aandelenoverdracht, aandelenoverdrachten aanzienlijk financieel geprofiteerd. Tegenover deze opbrengst staan nauwelijks inspanningen of kosten door de verdachte gemaakt. Voor beide verdachten geldt dat ze door hun handelen op grove wijze de integriteit van het overheidsapparaat hebben aangetast en daarmee het vertrouwen dat de burger in de overheid moet kunnen stellen op ernstige wijze hebben geschaad. De samenleving moet er zonder meer op kunnen vertrouwen dat met overheidsgezag beklede personen dat gezag niet misbruiken ten behoeve van hun eigen belang. Juist van dergelijke personen wordt een hoge mate van integriteit, loyaliteit en inzet voor de publieke taak zonder aanzien des persoons verwacht. Zowel tegen degene die zich schuldig maken aan de actieve omkoping van ambtenaren en tegen de ambtenaar die zich heeft laten omkopen, moet doeltreffend en passend strafrechtelijk worden opgetreden. Naar het oordeel van het Hof kan het ter zake Arends bewezen verklaarde feit niet worden volstaan met een andere of lichtere straf dan een onvoorwaardelijke gevangenisstraf. Er wordt rekening gehouden met het feit dat deze feiten langere tijd geleden hebben plaatsgevonden en dat de verdachte, ook deze verdachte, onderdeel is en is geweest van een publiciteitsstroom. Daarnaast wordt in aanmerking genomen dat het weliswaar 2 rechtspersonen betreft, doch dat de verdiensten vergeleken met andere zaaksdossiers in deze zaak in het onderzoek Avestruz relatief beperkt waren. Het Hof ziet geen aanleiding om naast de op te leggen gevangenisstraf ook een geldboete op te leggen zoals gevorderd door de procureur-generaal. Als afwegend komt het Hof in de zaak Arends tot het oordeel dat de gevangenisstraf voor de duur van 24 maanden, waarvan 12 maanden voorwaardelijk, met een proeftijd van 3 jaar en met aftrek van voorarrest passend is. Ook in deze zaak is er 2 weken de tijd om cassatie in te stellen voor OM en verdediging. Dan tenslotte ten aanzien van Sievinger wordt gekomen tot een bewezen verklaring van medeplegen van oplichting, meermalen gepleegd. Passieve omkoping vooraf en passieve omkoping achteraf. Dus als ambtenaar een gift aannemen, weten of redelijkerwijs vermoedende dat die wordt gedaan, ten einde hem te bewegen om in strijd met zijn plicht iets te doen of na te laten. Of naar aanleiding van hetgeen in strijd met zijn plicht in zijn bediening is gedaan of na te laten. Ook het feit 4 wordt bewezen verklaard en gekwalificeerd als ambtenaar opzettelijk met misbruik van zijn functie of positie iets doen of nalaten iets te doen ten einde enig voordeel voor hem of een ander te verkrijgen, meermalen gepleegd. En tenslotte de bewezen verklaring van het feit ter zake de verduistering van 11.000 gulden van de Fondation Corazon Berde, gekwalificeerd als verduistering. Verdachte heeft door te handelen zoals hij gedaan heeft in samenwerking met Arends misbruik gemaakt van zijn functie en het vertrouwen beschaamd dat in hem als minister mocht worden gesteld. En dit vertrouwen in de overheid staat al onder grote druk. Hij heeft dat vertrouwen beschaamd en ondergraven. Ook levert het bekend worden van de omkoping ernstige imagoschade op voor het land Aruba, waardoor investeerders, toekomstige investeerders en anderen kunnen worden afgeschrikt om met Aruba zaken te doen. Daarmee heeft het handelen van de verdachte ook een ondermijnende invloed op de samenleving als geheel. Daarnaast heeft de verdachte zijn politieke stichting misbruikt voor eigen financieel gewin. Dit geeft een negatieve kleuring aan de bedragen die donateurs aan de stichting gaven. Zij mochten ervan uitgaan dat het geld conform het stichtingsdoel besteed zou worden, terwijl de verdachte van mening was dat hij zich dit geld in privé kon toe-eigenen. Opnieuw tast de verdachte met zijn handelen aldus het publieke vertrouwen in politici aan. Het Hof is ook in dit geval veroordeeld dat de ernst van het bewezen verklaren meebrengt dat niet kan worden verstaan met een andere of een lichtere straf dan een straf die onvoorwaardelijke gevangenisstraf van aanzienlijke duur meebrengt. In het kader van de generale preventie wil het Hof door middel van deze strafmaat een duidelijk signaal geven aan politici en aan de maatschappij in bredere zin dat corruptie onaanvaardbaar is en tot strenge bestraffing leidt. In het voordeel ook van deze verdachte wordt rekening gehouden met het tijdsverloop en met de publiciteit die ook deze verdachte heeft moeten ondergaan. De aard en de ernst van de feiten rechtvaardigen naar het oordeel van het Hof ook de bijkomende straffen van ontzetting van het passief kiesrecht en het recht om enig ambt te bekleden. Daarmee neemt het Hof in aanmerking dat de verdachte ernstig misbruik heeft gemaakt van zijn positie als minister en van het in hem gestelde vertrouwen. Deze langdurige en ernstige integriteitsschending is onverenigbaar met het optreden als overheidsdienaar, in welke hoedanigheid dan ook. Het gerecht komt tot de volgende beslissing. De verdachte Sievinger wordt veroordeeld tot een gevangenisstraf voor de duur van 48 maanden, waarvan 12 maanden voorwaardelijk met een proeftijd van 3 jaar met aftrek van het voorarrest. Daarnaast wordt hij ontzet van het recht om het ambt van ambtenaar te bekleden voor de duur van 5 jaar. Ook wordt hij ontzet van het recht om verkozen te worden als lid van algemeen vertegenwoordigende organen voor de duur van 5 jaar. Ook in dit geval is er 2 weken de tijd voor cassatie. Dat zijn de uitspraken. Ik sluit de zitting. Dank voor uw aanwezigheid. Esaki ta e sentencia cu a cabi cay den sala di corte di apelacion e e e cuater ay. Y nos ta bay pendiente pa nos haya e prome reaccion for di nos coleganan. Laga mi resumi pa bo, mi ta spera mi ta hacié bon di loke e anotacionnan a tuma. E algun persona, Harms, Manzoor, Werleman y Nuñez a haña vrijspraak, a declara liber. Nan tur ta tin castigo minimal, pero nan tur a worde declara liber. Den caso di Suzebeek, el a haña binti luna será, di cual dies ta condicional, ke men Suzebeek mester bay dies luna será. Y un suma di 1.3 miyon dollar cu e tin warda na Corsou, cu ta den beslag. Corte den prome instancia bisa pa gobierno, pa gobierno di Aruba hañ'é, dus pa OM hañ'é, de verbeurdverklaard, men kita plaka e fedje. Corte di apelacion a subraya e sentencia. Dus e ori pa Picha Suzebeek e tin cu bay dies luna cera y e ta perde 1.3 miyon dollar, cu ta algo mas cu dos miyon florin. Y e ta haña culpabel di a corumpi Benny Zievinger. Hues no a, of corte, den caso aki di apelacion tres hues, no ta kere e storia cu ta regala el regala of ta fix el a fix, paga Fantastic Garden pa Benny y Benny lo a pag'é back of ta el a e gym cu el a pone na cas di Benny lo tabata un ta pa brother. Nan ta mira cu el a haci esaki pa e por haña tereno of pa por haña fabor di gobierno. Dus prome un hues a haña asina, awoki tres hues cu no tabata den e caso a bolbe revis'é y tres hues ta mira e mesun cos pa cual Picho Susi bay caña dies luna cera y 1.3 miyon dollar kita for di dje. Den caso di Leoncita Arends, nan ta haña tambe comproba cu el a corumpi Berry Zivinger, el a pag'é, el a haci e fabornan directamente y e storia di Jen Roja cu el a duna un envelop, anto cu el a bisa cu ta shen mil o ta cuanto placa den dje pasobra el a hol'é, e no a mir'é pero el a hol'é. Corte, tres hues na Corsou ta bisa nan ta kere Jen Roja, Nan ta haña su deklarashon betrouwbaar. Dikon? Pasobra Leoncito a bisa tur tempu ku nunka el a manda Jen Roja na kas di Benny Zievinger. Siendo ku esei no ta bèrdat. Na ultimo den korte, den korte di apelashon, e ora e kasá di Benny Zievinger a atmití ku Jen Roja a bin su kas. Anto e ora dor ku tur tempu a bisa ku no ta asina, Huesnan ta bisa wel su declaracion ta cuadra, specialmente pasobra nan por a comproba cu un par di tempo prome Leoncito lo a saca un suma grandi di placa cash for di su cuenta na Merca. Y cu e storia cu ta. ku ta lot lot di di loto, ku Leoncito ta bende loto di loto Florida of ta loto di Merka i ku ta e lotonan of ta loteria of ta katochi whatever el a manda pa kasá di Sivinger e huesnan ta bisa nan no ta kere storia ei pasobra ta dos luna promé Leoncito tabata na Merka pues e e e lotnan aki nan ta bende nan pa un di pa un siman mas o menos no bo por kumpra un lot awe enton aki dos luna ke mi no ta kere. Al bij al, hues a deklará pa Leoncita Arends 24 luna di prizon, 12 luna kondishonal, pa kual e ora Leoncita mester bai un aña será. Tres aña di tempu di prueba, klaro ta kita tempu ku ya kaba el a pasa será. Ke men, mi no sa kuantu tempu Leoncita keda será bia pasá, pero mi ta kere el a keda un luna òf algu, mi no ta kòrda. Pero whatever ku el a keda bo ta kita for di e un aña ku e tin ku bai será ainda. Dus pa Picho Suzebeek, dies luna será, Leoncita Arends, 12 luna será. Pa loke ta trata Benny Sivinger, actual miembro di parlamento, ex-minister Benny Sivinger, hues a desolve y a declar'é liber di varios acusacion cu ta tin contra dje den prome instancia, entre otro cu Harms, Manzoor, di Gabi, di Nuñez, tur esunnan ku a haña vrijspraak, e mesun vrijspraak a konta bèk tambe pa Benny Zivinger. Pero spesífikamente den e kaso di Leoncita Arends i Picho Suzebeek, einan si e tres huesnan for di Kòrsou òf for di Karibe Hulandes ku a mira e kaso kompletamente di nobo, nan ta haña ku a keda komprobá ku Benny Zivinger a a wòrdu korumpí òf a laga su mes wòrdu korumpí dor di su amigo Picho Susebeek i Leoncita Arends ku huesnan ta ta konsider'é un persona yegá na partido i yegá na Benny Zivinger. A duna Benny Zivinger un kondena di kuater aña di prizon. 48 luna di prizon, pero 12 luna kondishonal. Esta e ora di Benny Zivinger mester bai sera 3 aña, 36 luna. 5 aña e no por traha den gobièrnu, e no por ehekutá niun trabou komo ámtenar ni komo kontraktant, nada nada den gobièrnu. I mas, pa 5 aña largu kit'é e derecho di kiesrecht. Ke men pa 5 aña e mester ta pafó di polítika, no por vota p'e, e no por partisipá riba ningun lista polítiko. Ke esaki tambe ora i probablemente e karera polítiko ku pa Benny Sivinger tambe ta yega na su final, por lo menos pa 5 aña. Nos tin ku rekonosé ku na e momentonan aki nos ta en kadena tambe ku Magic FM, pa kual nos kere saludá e oyentenan di Magic FM den sintonia ku 24 ora dot com i Enfoke. Pues, pa nos pone esaki den perspektiva, mientras nos ta spera, nos ta sperando riba e promé reakshonnan for di korte pa nos haña e e e e kon ta bisa abogadonan, Benny Sivinger mes i tur esnan enbolbí. Picho Susebeek haña kastigo di binti luna di prizon, dies luna kondishonal, pues dies luna e mester bai será i un punto tres mion dòler ku tin na banko na Kòrsou, hues a deklar'é komo verbeurdverklaard, dus e ora e plaka ta bai pa e fondo kriminal di pais Aruba. Leoncita Arends haña un kastigo den Korte Superior awe di 24 luna di prizon, dos aña di prizon, di kual 12 luna ta kondishonal, pues un aña ta kondishonal, konsekuentemente e mester bai un aña será den prizon, tres aña di tempu di prueba. Benny G. Vinger a kondené un rato pasá na 48 luna di prizon, dus kuater aña di prizon, 12 luna ta kondishonal, dus un aña ta kondishonal, pues e mester bai será tres aña den prizon, Cinco aña e no mag ehecuta ningun trabou den gobierno, dus e kit'e derecho di traha den gobierno, sea como ambtenaar of como arbeidscontractant, nada, y pa cinco aña e no mag participa den politica. Esey tambe ta e castigo cu Benny Sivinger a caba di ricibi. Nos kier menciona tambe cu nos ta encadena ketu bay cu Boguia 88.9 awe enfoke ta bay un tiki mas largo debi na e sentencia awe historico, un sentencia cu ta pendiente di e caso Avestruz. Pues un saludo cordial tambe na nos oyentenan di Boguia FM. Mientras tanto nos a cuminsa haña e prome reaccionnan, esaki ta abogado di. Gaby Werleman y Ninushka Werleman. Esaki ta nos ta cuminsa haña e prome reaccion. Adelante pa corte. Un chèns dos siman ainda pa bai den kasasi, pero asina ku nos sa ku e kaso a yega na un terminashon definitivo, nos lo entamá e prosedura ei. Sorry, ta señor Werleman y señor señora Lina Núñez, nan ta mi clientenan. Na prome lugar mi ta hopi agradecido na Dios pa a yuda nos pa por a sobrevivi e persecucion y tur loke nos a biba nos a pasa den. Esaki tabata un un pesadia hopi grandi, hopi pisa, hopi skur den nos bida, pero danki Dios nos a yega na un vrijspraak, un algehele vrijspraak ku ta hasi nos sinti hopi kontento awe. Esaki pa pa mi famia, pa mi yu primordialmente, pero pa mi famia e tabata algo hopi difisil i hopi duru, hopi pisa pa karga. Pero danki na Dios awe nos tin un vrijspraak. Dus nos ta agradecido na tur hende cu a sostene nos y cu tabata tey pa nos y nos ta spera cu tur cos keda te kinanan y cu nos por cuminsa un bida nobo cu tur paz y trankilidad. Pero boso no ta tin un bida facil, a sali den medio complicacionnan, cuestiona, awo. Nos a waro. Awo kico con boso ta wak e bida nobo awor aki? Nos tin cu sigui, mi ta kere hopi den Dios, mi ta sigui, mi tin un yu pa bai hiba, pa pusha pa pa bai dilanti, mi yu ta studiando, dus esey ta mi intencion pa mi hiba mi yu padilanti, pa mi por yud'ele y ya, cuminsa un bida nobo, pasobra practicamente mi tabata casi morto, pero awokinan nos ta cuminsa un bida nobo cu hopi fe den Dios y sigui padilanti. Y wardando dos siman manera abogado Omo a bisa pa wak kico ta pasa, si no boso lo. Kana boso kaminda ora bo buska boso derechi ora tambe. Korekto, nos lo warda dos siman i ya e resto mi ta laga den su man pasobra ami ta kla, mi ta kla kinanan. Alright, danki. Hopi danki. Esaki ta abogado Omo huntu su klientenan, den nan punto di bista loke ta hablando. Ok, danki no. Nos ta pendiente pa nos haña nos coleganan back for di corte. Nos ta pendiente cualkier momento pa nos cuminsa haña e prome reaccionnan. Mi ke bisa bo si pa nos bai back na awoki si nos ta haña Leo back hunto cu Maritza. Adelante. Leo, e na momento ku nan a bin live on ku e sentensia direktamente for di Kòrsou, nan ta puntra dikon via video call. E ta normal ku hopi biaha sentensianan ta wòrdu duná via video call i nan ta biaha solamente pa Aruba pa lesa e sentensia. Anto e akusadonan ta den den sala i huntu ku nan abogado i for di einan for di Kòrsou nan ta lesa e loke ta e kontenido di e sentensia. Awe esnan ku a siguiele por a mira i skucha ku e promé personanan ku e hues a kuminsá riba dje ta e Gaby Werleman, Ninoska Nuñez, Carlo Mansur. El a kuminsá pa splika loke a hala atenshon ta ku loke el a bisa ku loke nan ta wòrdu akusá di dje. Den e den e kos den e den e doshé nos tin mas hende ate fiskal ta biniendo nos ta bai kibra un rato pa laga e papia riba e desishon. Nos por kombersá kuné un rato asina aki e nos skucha un rato di parti di dje. Bo por bisa bon tardi. Bon tardi. Para pa trese bal seis. Dale, dale. Ya, thank you. Felis atardi tur hende. Manera ta konosí kaba un rato pasá e Korte Komun, e Gemeenschappelijk Hof, di Aruba a duna su sentencia e caso di avestruz, unda cu e caso a trata di shete persona, shete sospechoso. Den cuatro di nan, esta e caso di Nuñez, di Mansur, di Werleman y Harms, Hof a spreek nan vrij di e acusacionnan, e acusacionnan aki. Tin cu bisa cu den prome instante nan a worde sentencia. I nan a bai den apelashon kontra esaki i nan a wòrdu vrijgesproken, deklará liber den seka hòf. Por loke ta trata e otro tres sospechosonan, esa señor Sivinger, Susebeek i Arends. Señora Arends a wòrdu sentensiá. entre otro pa oplichting y tambe pa omkoping, ambtelijke omkoping di señor Sievinger, di cual mi ta bay bin bek riba dje un beki. Mi tin cu bisa cu pa e ambtelijke omkoping den prome instancia el a wordo declara liber. Ministerio Publico a apela contra esaki y Hof a yega na su sentencia y ta bisa cu e ta haya suficiente prueba pa e omkoping aki, pues cu el a duna placa na señor Sievinger y cu el a haya algo al cambio. Den e caso aki ta e recht riba erfpacht. Y e sentencia Hof a yega na dje ta binticuatro luna, di cual diesdos luna condicional cu un tempo di prueba di tres aña. Nos a pidi un geldboete, pero den e caso aki Hof a bisa cu e no ta haya motibo pa dun'é un boete tambe, pues el a haya un castigo di prizon di diesdos, perdon, di binticuatro luna, di cual diesdos luna condicional un tempo di prueba di tres aña. Por loke ta trata señor Susebeek, el a wòrdu sentensiá pa tambe actieve omkoping atrobe di señor Sievinger y tambe pa witwassen di un punto tres miyon. Tin ku bisa ku den señor Susebeek su kaso el a wòrdu vrijgesproken un parti di djele den prome instante y awoki den su totalidat el a wòrdu sentensiá pa e actieve omkoping di señor Sievinger. Nos a el a risibí un sentensia serka korte prome instansia di kuater luna di kual diesdos luna kondishonal tempu di prueba di tres aña y den kaso awoki den e sentensia di hof el a wòrdu sentensiá na 30 luna di kual dies luna kondishonal i un tempu di prueba di tres aña. I tambe e verbeurdverklaring di un punto tres miyon dòler tambe a wòrdu uitgesproken, pues e sentensia enanan di korte den prome instansia pa loke ta trata e verbeurdverklaring tambe ta wòrdu uitgesproken aki den hof. I pa ultimo, den kaso di señor Sievinger ta asina ku el a wòrdu sentensiá pa hof pa entre otro oplichting, oplichting den e kaso di señora Arends, unda ku konhuntamente ku otro a licht op pais Aruba i tambe pa passieve omkoping unda ku el a risibí steekpenningen di Susebeek di Arends i tambe misbruik van functie, di cual den prome instante el a wordo vrijgesproken p'e, el a wordo sentencia p'e awoki. Pa loke ta trata e verduistering cual el a wordo sentencia p'e caba den prome instante, esai tambe a keda riba mesa, Hof tambe a yega un sentencia pa esai. Pues, nos ta papiando di oplichting, di passieve omkoping, misbruik van functie y tambe verduistering. E castigo cu Ministerio Publico a pidi tabata cuatro aña, incondicional. y tambe pa ontzetting su ambt y tambe pa pues pa ocho aña cu nan por ta disponibel pa por pa nan por stem riba dje como miembro di parlamento. Den e caso aki Hof a yega na e siguiente sentencia, el a duna un castigo di prison di 48 luna, pues cuatro aña, di cual un aña, diesdos luna pues ta condicional. Un tempu di prueba di tres aña y tambe na e ontzetting di recht, pues e no por fungi, e no por tin un ambt eigenlijk pa sinku aña largo y tambe e passief kiesrecht di sinku aña. Eigenlijk prakticamente awoki tin dos siman pa apela, tur dos banda, Ministerio Publico y e sospechosonan por apela e caso aki den e dos siman cu ta bin aki. Pa loke ta trata Ministerio Públiko nos tin ku bai studia e sentensia awoki. Pa loke ta trata e otro kuatro sospechosonan ku a wòrdu deklará liber. Pero mi ta kere den e kaso aki laat pone asina e zwarte di e kaso no ta hinká den e kuatronan ku a wòrdu vrijgesproken pero mas bien e otro tres personanan ku a wòrdu sentensiá pa el. Bisando esei mi kier a finalisá ku lo siguiente. Ta asina ku Ministerio Públiko tin e tarea, nos tin e obligashon pa lei tambe pa nos pa nos apliká e lei penal. E momento ku tin personanan ku ta kometé hechonan kastigabel, muy en partikular mandatarionan di pais Aruba ku ta hasi mes kulpabelnan entre otro ambtelijke omkoping, risibí plaka i otro giftenan a kambio di di fabornan òf. otro kosnan ku ta duna e kontrapartida. Esei ta algu hopi hopi grave i na unda ku Ministerio Públiko mester reakshoná riba esei, mester persiguí personanan aki i trese e kaso dilanti hues manera esei a pasa awe tambe. Pues esei ta konfirmá tambe ku e sentensia awe ku e sospecha ku nos tabatin di prinsipio ku a wòrdu konfirmá kaba den promé instante i awe atrobe wòrdu rekonfirmá dor di hòf ta duna tambe indikashon òf mihó dicho ta konfirmá ku e normanan ku nos lei penal ta deskribí e momento ku bo bo bai en pugna ku nele foral komo mandatario manera mi a bisa kaba ta algu hopi serio dikon pasobra e momento ku bo hasi e aktonan asina kinanan bo ta bezig ta zag praktikamente na e base di nos estado di derecho ku nos ta bibando den djele, e estado di derecho demokratiko ku nos tin kinanan i esei ke men ku nos tin ku persiguí personanan aki i trese kasonan aki pa asina e pueblo di Aruba anos kifonan no pèrdè e konfiansa ku nos ta supos di tin den e mandatarionan. Esei momento ku tin personanan ku ta sinta enanan hasi mes kulpabel den tipo di aktonan aki bo ta bo ta kibra, bo ta zòrg pa daña pa e komunidat pèrdè e konfiansa ku nos mester tin den e mandatario pa hasi su trabou debidamente. I awe nos ta haya sentensia di hòf unda ta konfirmá ku den e kaso aki di señor Sevinger e no tabata asina. Señor, cuando bisa un pregunta, ta bisa cu e politico a beneficia, pero ya pa sa caba ta tin un discusion cu no ta tin suficiente base, ah si, manda bo placa, to manda bo un recibo, con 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 bo sa yega na e determinacion aki? Pa loke ta trata e omkoping, bo ta Si, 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 correcto. Ta asina cu e omkoping, laat nos asina, bo ta bo ta koop om un persona, den e caso aki el a ricibi giftennan, ban bisa den e caso di Susebeek, diferente giften, na un bo ta papia di heki, un gym, un landscaping y a cambio bo ta haya bo ta haya algo, den e caso aki erfpachtrecht. Anto e nana e omkoping ta sinta. Bo ta mi ta haya algo y abo ta ricibi algo sea prome of despues a cambio. Pero hopi bia politiconan, bo no mester minister, bo por ta un parlamentario tambe, nan tambe ta haya cierto regalonan durante fin di aña y con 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 nos por bende esaki den e comunidad? No, wel e momento cu si e bira un investigacion y e momento cu nos haya prueba cu esey ora si cu e proposito pa e persona haya un voorkeursbehandeling, pasobra daar gaat het om, ku e haya un trato preferensial, ayora bo ta bisa mal usa bo posishon enanan i esei no por. Pero por ehèmpel e kasonan di Nuñez, Werleman, Mansur i Harms, por ehèmpel Hof a bisa e no ta haya ku tabatin esei, ku nan a hasi e ku tabatin e voorkeursbehandeling enanan i p'esei nan a wòrdu vrijgesproken tambe. Ku loke ku bo a sera akinan ta un mensahe ku Ministerio Públiko kier manda ku e sistema di polítika òf e sistema di kore un kampaña mester por kambia e mentalidat di ku esaki no por paso e ta ègt den nos leinan paso inosentemente kisas komersiantenan ta hasié pa no pa haña algu pero pa aportá nos nos ta konosí di tin un kultura di yuda polítiko. E kasonan aki ta òf e mensahe ku Ministerio ke hiba ta ku nos mester kuminsá pensa di hiba un otro sistema polítiko na Aruba? Bon, esei ta sigur, pasobra e momento ku bo hasi, na e kaso aki, bo hasi pagonan i despues bo haya un trato preferensial, bo ta papiando di omkoping. Ke men si esei bai pasa, keda pasa, bo ta haya bo kasonan ku lo bai bini dilanti hues i nan lo wòrdu persiguí pa e tipo di kasonan aki. Atrobe ta importante pa enfatisá ku e ta bai pa ku e persona haya un trato preferensial riba un otro. Naturalmente awo si el hasi un pago awo anto e no haya un trato preferensial i no por prueba esei, e ora bo papia di ambtelijke omkoping. Dus e palabra kardinal òf e kriterium ta ku mester te por tin sprake di un trato preferensial na unda ku e persona a risibí. Anto p'esei eigenlijk e ora nos ta yega na e konklushon ku den nos konsepto ku lo tin ambtelijke omkoping, anto ku ya, esei ta kastigabel e ora. Señor Van Bisa, den tur den tur e sentensia ku ta tin awe di loke boso a ta apelá i nan apelá, e kastigo resulta mas haltu di loke tabata ta den prome instansia? Pa loke ta trata por ehèmpel e kastigo di señor Sevinger, esei ta mas haltu pasobra el a wòrdu sentensiá na un aña di prison. di cual seis luna condicional, cu tempo di prueba di tres aña den prome instante. E awoki e ta 48, dus cuatro aña, di cual un aña condicional den tempo di prueba di tres aña. Dus e castigo e ora ta mas halto cu loke el a haya den prome instante. Leoncita Arends a keda mesco? Señora Arends a ricibi un, si, castigo di 24 luna prome, di cual diesdos condicional y awoki tambe a keda mescos. Y e geldboete cu el a haya prome, esey a cay afo awoki. Si. Despues di esaki Ministerio Publico ta bin riba e opneming sa? Ablief? Opneming sa? Despues di esaki? Bon, esey nos tin cu bay deliberá riba djele, pero mi no ta sluita uit. Oké. Si. Danki. Danki, Señor Van der Bier. Señor Van der Bier, fiscal, nos ta wak scucha un rato señor Benny Sievinger su prome reaccion despues di sentencia aki. Miembronan di prensa, pueblo di Aruba un feliz atardi. Nos a caba di sali for di corte. Mi tin cu bisa hopi decepciona, hopi bo por bisa gedal, pero atrobe shete aña pasa ora nan a drenta mi cas mi a bisa un cos, es que el que nada debe nada teme. I ami kier a bisa, Inhustisia hamas lo por gana hustisia. I kedo bai e pelea kinan lo sigui. Awe nos hay un sentensia ku ni mi abogadonan ni ami no por komprondé kon huesnan por a yega na un sentensia asina. I permití mi splika i por ta mi por kuminsá na reakshoná riba loke Ministerio Públiko a trese padilanti nan. Laat mi bisa esaki bon kla i mi ta ripitié. Pa mi, Ministerio Públiko, i mi ta promé biaha ku mi ta bai bisa esaki, si tin un korupshon ta Ministerio Públiko. Korupto Ministerio Públiko ta. I mi por prueba esei, i den mi kaso esaki sigur ta konta komo un persekushon polítiko i ku un grupo di hende ku a disidí nos ta bai kaba ku Benny Sievinger su bida, nos ta bai kaba ku bida di su famia, di su simpatisantenan. Ta mi kuminsá na bisa tòg. Mi 1613, dieskuatro hende, seishent dieskuatro hende ka vota pa mi, será den prizon. Mi no por a kampañá, mi ta gradisí nan di kurason ku nan a para banda di mi i mi a haya mensahe di kasi tur den e último dianan aki di forsa i ku nan ta keda pará banda di mi. Ami ta keda ku mi kara na laira. Niun hende, ni Ministerio Públiko, ni huesnan, Por mustra unda Benny Sievinger a haya placa di cualkier hende, niun! Pero nan ke manda un mensahe pa politik caminda cu e berdadero coruptonan cu ta sinta den concolishi den momentonan aki, nan no ta bay nan tras. Pero nan ke manda un mensahe pa Evelyn, pa Dangui, pa tur, di duna ami un straf pa nan scapa nan caranan. Si berdaderamente Ministerio Publico ta kere cu e vrouw justicia nan su wowo ta cera, anto e ora nan mester bay pa nan tur. Pasobra ta imposibel cu un huez ta mira un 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 omkoping, den e caso aki, den e caso di Leoncita, unda cu señora of meneer Roja, mi no sa precies kiko ta, ta bisa cu e ta trece un envelop di e grandi ki, señores. Nos a mustra e huesnan y e ta bisa den e envelop ey ta ta tin 200.000 florin. Un envelop di grandi ki. Puntra boso nan mes si bo por hinca den un envelop asina ki 200.000 florin. Leoncita ta bisa cu hamas esey a worde duna. Rojas ta declara cu señora Winterdal tabata para hunto cune Ora el a wak den kamber di Leoncita e plaka, señora Winterdal ta bisa, Hamas m'a wak e plaka, hamas m'a para banda di bo. Mi kasá ku ta bisa ku a duna, el a duna e plaka, ta bisa ku nunka bo no a bin serka mi pa bin buska niun plaka. Ami nunka mi konosé meneer Rojas mes. Pero tòg e huesnan ta tuma meneer Rojas, señor Rojas, su deklarashon komo válido. Ministerio Públiko ta trese esaki dilanti pa kon ridíkulo ku e por ta. Kon ridíkulo ku e por ta ku bo ta trese 200.000 florin riba dje ora ku bo mira e tijdstip unda ku nan ta bisa tende Leoncita a haya e plaka aki pa e benta di di dos di dos tereno ku el a bende i Rojas ta bisa ku promé ku e benta e tuma lugá ya el a trese plaka mi kas. No ta klòp pa nada, pero bo ta wòrdu sentensiá ariba e kosnan aki riba gañamentu. Anto e ora bo ta puntra bo mes, Bo tin ku keda bringa? Sí, nos tin ku keda bringa. I mi a bisa esaki hopi biaha kaba, si mi tin ku bai United Nation mes lo mi bai United Nation. Di tur e hendenan ku tabata envolví, mas o ménos diesun ku tabata envolví den e promé a kai, señor Abbad a kai afó, señor Biemans a kai afó, señora Rebecca a kai afó, señor Every a kai afó. Tur di nan tabata parti di e zogenaamde crimen organisá di Benny Sievinger. Tur a haya vrijspraak. E tempu e hues a duna un aña mas seis luna di kondishonal. Awo, kuatro nan no a bai kontra nan, a kai mas afó awo, Mansur, a kai Nuñez, a kai Welleman a kai afó, Kurt Harms a kai afó, kuatro mas, anto e huesnan ta hisa e kastigo. Bo por komprondé esei? Bo por komprondé kon un grupo di kriminalnan supuestamente di djesun ta resta aresta ken? Sivinger, Soesebeek i i Arends. Anto e huesnan ta subi e kastigo? Ke men en bes ku bo ta demostrá ku kosnan ta kita kai na kaminda, awor aki na e kosnan ta oumentá sin ningun base. Ora ku nos a trata ki dennan e kumpra di teket di mi kasá di 10,000 forin, e hues aki den ta bisa mi tende mi ta wak den e rapòrt ku bo a entregá ku na e momento ku bo a kumpra òf e fundashon a kumpra, ni ami a kumpra, e teket pa bo kasá pa un dienstreis, no pa biahe di plaser, pa un dienstreis ku ofishalmente gobièrnu mester a paga. Si gobièrnu no por a pag'é ofishalmente, mi stichting tin deber di pag'é tambe, pero bo no por a wak, e hues ta bisa mi, mi por wak ku e stichting debe bo na e momento ei 27,000 florin. Pero tòg nan ta bisa e ora ei, no, pero bo a usa e plaka ei. Pero bo no ta ni tene kuenta ku e stichting ta debe mi 27,000 florin na e momento ei. Si bo konta awe kuantu e stichting debe mi, bo ta pasa 80,000 florin. Pero nan ta usa esei pa duna bo un straf. Anto e ora bo tin ku puntra bo mes si bo tin ku keda kere den hustisia. I e kontesta ta si, nos tin ku keda kere den hustisia. Pero bo no por saka afó ku tin kòmplòtnan. Ku tin hendenan ku kier wak bo na suelo, ku kier pa bo no ta parti di politik mas. Kuminsá pa e hendenan ku ta sintá den gobièrnu. Pasobra nan no por gana Benny Zievinger riba proyektonan. Wak rònt di Aruba. Nos ta sintá dilanti un korte ku ama drecha e plaza aki, ekstenshon patras, tur e proyektonan, Watty Vos Boulevard. Pakiko nan no hasi onderzoek riba esei? Bo ta kere? Si berdaderamente Benny Zwinger tabata korupto, anto m'a hasi kasi tres pa kuatro biyon di florin na proyekto. Anto niun di e hendenan ei, si mi tabata korupto, lo mi no a bai serka nan bisa nan pone un miyon pa mi aki, pone un miyon pa mi aya. Niun nan por prueba. Deklarashon di Lansi Shersh, Benny Zwinger ta manda plaka di Aruba pa Kòrsou, di Kòrsou pa Panama, Panama pa Miami. Unda e prueba nei ta? Basá riba esei a keda buska. Benny Zievinger tin een en meerdere huizen den Miami. Un i mas kas, tres kas mi tin na Miami. Unda nan ta? Benny Zievinger hay un kondo regaldo di Blue, e yama Blue Galey. Ministerio Públiko a bai pa a bai Bahamas, a bai Colombia, a buska i nan no por haya nada. Paso no ta eksistí nada. Pero tòg nos tin ku sigui, nos tin ku yega pa haya un kastigu pa Benji Zievinger. I awe ku bisa bo flat mi a bin kinan ku fe ku hustisia lo vense i lo mi haya vrijspraak kompleto. Pasobra no tin nada. I pa bo tende hues bisa bo sa, Mi ta sentensiá bo pasobra ku no ta bewezen ku abo a duna plaka na señor Susebeek pa paga bo matanan. E papelnan ta einan, e dokumentonan ta ei. Bo por mira Benny Zievinger ta koi plaka i Peter Susebeek ta haya plaka i e ta bai paga Fantastic Garden. E promé hues a wak e. Awor tres hues ta bisa no, e promé hues no a wak bon. Tur esakinan ta pruebanan preto riba blanco. No ta konan ku ami ta gaña. Ministerio Públiko mester prueba, nos sistema hudisial ta asina, mester prueba ku ora ami a duna señor Susebeek e plaka ei, ku e plaka ei ami no a dun'é. Pero nan no por prueba esei. Pero e huesnan ta bai e ora ei bisa tòg, pero ami no kere nan. Nos no por basa nos hustisia riba kere. Nos mester basa nos hustisia riba lei i riba pruebanan. I te awe ku mi ta para akinan ku un sentensia di kuatro aña, ku a bai di un pa kuatro aña, ku Ministerio Públiko mes a baha su petishon di sinku pa kuatro aña i di dies pa ocho, i Ministerio Públiko ta wak ku e ta swak, e ta baha, anto huesnan nan tres ta subi e kaso dilanti, ta hiba e e sentensia mas alto. Anto e ora nos tin ku bai analisá kon nos ta pará ku nos hustisia. Pakiko e konan kinan ta sosodé? Pakiko politik ta wòrdu gedrijf den e forma aki? Pero atrobe, nos tin fe den Dios, mi famia ta pará ku mi, mi abogadonan t'ei, nos ta bai den kasasi, pa kon chikitu ku e por ta, nos lo sigui bringa. I despues di kasasi nos lo sigui bringa atrobe, si e no sali na nos fabor. Pasobra tanten ku bo sa ku bo ta inosente, bo tin ku sigui bringa. No tin otro forma. I esei ta loke nos ta bay hasi tambe. Señor Presidente, no se papia ki nada di un condena den prome instancia ta un hues, nos papiando awor aki di hof cu ta tres hues. Bo a cabe menciona cu ente cu Ministerio Publico ta corumpi, pero bo ta keda insisti cu cuatro hues ta corumpi dor cu nan ta declara bo culpabel? No, mi no bisa cu e huesnan ta corumpi. Mi bisa Ministerio Publico ta corumpi. Pero huesnan ta basa nan mes ariba loke Ministerio Publico ta bisa. Anto si e huesnan. Ku tur respet, ta parti, e Ministerio Públiko ta parti di e rechterlijke macht, parti di nan. Ami a papia ku un abogado di Hulanda ku a bisa mi, Tende, ami no konosé Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, ma bini un par di biaha i laga mi bisa bo, e gevoel ku nos tin komo huesnan, komo abogadonan na Hulanda ta ku tur E politiconan den e de region aki ta corupto. Kimen bo tin cu cuminsa nan sali bringa contra un percepcion di huesnan y fiscalnan y landsrecherchenan y rijksrecherchenan cu tin caba un gevoel cu bo ta corupto y bo tin cu sali bringa contra esey y bo tin cu purba di defende bo mes. Pero nan ta geneig mas pa kere Ministerio Publico cu kere abo. Anto bo tin cu sigui bringa pasobra cua di bosonan akinan Ku a volg e zaak aki pa e ultimo shete añanan por mustra mi un bewijs ku Benzi Vinger tin un miyon aki of un miyon aya of a haya un kas aki of a haya un kas aya. Niun hende por bewijs esei. Niun! Ni Ministerio Publiko. Pero tog bo ta wòrdu sentensiá pasobra nan ta kere ku Rojas ku a bin ku un envelop dje grandi aki ku doshen mil forin den dje. Kon kon bo ta bringa kontra esei? Kon ku bo ta bringa ku Ministerio Públiko no por bewijs ku esei a sosodé? E ta un testigo ku a bisa esei, anto nos ta kere esei, pero nos no ta kere Zivenger, nos no ta kere Leoncita ku ta ku ta spreek tegen, nos no ta kere Zivenger su kasá, nos no ta kere e e bewijsnan di telefon ku ta mustra ku e kos ei no por a sosodé. Esei ta e feitennan. Anto e ora ei, ki bo ke hasi komo un persona ku tin ku defendé bo kurpa? Si e feitennan, e gañamentu, ta wòrdu aseptá, anto e bèrdat no ta wòrdu aseptá. E úniko kos ku bo hasi e ora ta sigui bringa. I kiko awor di Benny Sivenga den polítika? Benny Sivenga den polítika den momentu aki nan tin un sentensia ku e no por partisipá. Nos lo deliberá ku partido riba esaki, pero atrobe lòs di politik e ta bai over di mi bida, e ta bai bida di mi famia, e ta bai over di mi nòmber. Sivenger a traha na eer en geweten pa ocho aña. Mi ta wak Ministerio Publico ta papia di un voorkeurbehandeling, di omkoping. Bo sa kita omkoping? Voor wat hoor wat. Den e declaracion, den e denuncia di Rocco Chong cu Endy Croes, den e ultimo pagina mi ta pidi boso bay wak el esey, nan ta bisa Ministerio Publico tende, Nos kier pa bo persiguí Benny Zivenger strafrechtelijk i si bo no tin plaka nos ta pone riba begroting. Esei ta omkoping! Kibé abo komo Ministerio Públiko por mustra dede riba tur hende akusá nan di omkoping pero ora nan kop abo om preto riba blanko pasobra abo no tin preto riba blanko di ningun hende ku ta bisa ey Benny m'a duna bo plaka kinan òf m'a kumpra un kop pa bo kinan pa bo duna mi tereno bo no tine. Pero ami si tine ku preto riba blanko nan ta bisa bo Ministerio Públiko bai sera Benny daña su bida anto si bo no tin plaka mi ta pone pa bo riba bo begroting. Esei ta omkoping. Pero kiko bo ta hasi? Ki bo por hasi kontra esei? Unda bo ta bai bringa esei? N'e mes un grupo di hendenan ku tin ku hou toezicht riba Ministerio Públiko? Pero atrobe, tarde òf trempan, bèrdat lo prevalesé. Ami lo sigui bringa ku mi famia, nos ta den debenan, kantidat di debe, abogadonan, etsetera, bankonan, pero nos lo tin ku sigui bringa. Tanten ku tin rosea, tin speransa. Sí, esei tabata loke di Benny Sevinger, kende kabi duna un deklarashon, kende kabi duna un deklarashon di e loke ta e sentensia. Señor Ellis, bo por pasa un rato aki dilanti? Nos laga Ellis duna un deklarashon. Duna un deklarashon chikito di loke kon bo mira e sentensia i bo ta mira si bo ta mira bo tin espasio pa bai kasasi i splika e hendenan un rato kiko kasasi ta enserá. Bon Maritza riba bo pregunta primeramente na klaro nos ta basta desapuntá den den e outcome di awe pero manera señor Sievinger a bisa esaki no ta e ultimo stap. Mi ta kere mas ora ora nos haña e vònisnan por eskrito, nos lo sinta studia un tiki mas mihó, mas in depth, pero ya e desishon ta tumá kaba ku kasatsi lo wòrdu aangetekend entrante djaluna. Es desir ku djaluna ta ta bin korte i tekenan kasatsi pa e ora esei kuminsá kuminsá kore. E ta un prosedura basta largu tòg kasatsi nos papia, si nos papia di kasatsi. Bon, di eksperensia mi por bisa ku lo bai tura algun luna sigur sigur. Mi ta kuminsá na na ku buskando opinionnan di kasatsi advokatonan na Hulanda pa e ora ei por formulá e basenan a base di kual lo hasi esaki. A base no ta apelá e sentensia sino bo tin ku wak un algu ku hof no tene na konsiderashon pa bo por apelá na kasatsi. Tin diferente forma no, tin tin vormverzuimen, kosnan ku bo ta bisa nan no a komprondé bon. Tanten ku no ta ègt facts, pasobra feiten no ta wòrdu behandel den kasatsi, pero por ta e konstrukshon, e oordeel mester ta algu ku ta make sense. Anto ya, awoki nos a haña un verkorte vònis, dus e ora e pregunta ta kiko ta, kon eseinan ta para i si nan ta si nan ta wanta huridikamente nan ta wanta forsa. Danki. Sí, esei tabata un dia basta largo, un momento basta largo unda e manera ta bisa desishon ta manera sweet and sour, agridulce, pasobra den un di un banda bo tin tres cuatro acusario cu ta Carlo Mansur, Kurt Harms, Ninoska Nuñez y Gaby Werleman. Cuatro persona cu awe a haya nan vrijspraak y den e tres casonan di Leoncita Arends, Pieter Susebeek y Benny Sevinger a declara nan culpabel. Den dos di nan cu ta di Sevinger y Susebeek e castigo cu la haya awo ta diferencia cu e prome instancia un poco. Den esun di Arends remarcabel cu ta cu e hues la haya un boet den prome instancia di 50.000 florin, sin embargo awoki e hues a bisa Hof, e tres huesnan a bisa no ta mira necesario pa impone e boet aki banda di e castigo cu nan a dune cu ta e mesun cos cu den prome instancia cu ta 24 luna di cual 12 luna ta condicional. Por lo menos wanneer boso a caba scucha, Sievinger ya caba a informa Ku kasashonnan ta bai, esei ta ta un desishon tuma promé ku e desishon ke a kai i e otronan nos ta keda pendiente pa nan, prinsipalmente pa loke ta Maria Loncita Arends i Pieter Susebeek, kende nan ta insistí di no ta kulpabel di loke nan a wòrdu akusá di dje. Riba binticuatrohora punto com i Matutino Trempan boso lo por haya e informenan mas detayá i tambe un Kopia di e desishon di sentensia di awe tardi ku boso mes por les'é, analis'é ku tur e kontenidonan e puntonan. Ami ta Maritza Maduro hunto ku mi koleganan Leo Herman, Benny Lee, nos ta e promé den notisia. Danki na mi koleganan for di korte, de kere nos por a duna nos oyentenan a traves di radio, pero esan tambe mirando nos a traves di kanal 55, riba YouTube, tambe riba Facebook, um, un idea completo di. No solamente e sentencia nos a trece pa bo, pero tambe e reaccion di abogadonan, e reaccion di e sospechoso, acusadonan, e reaccion ultimo di señor Benny Zievinger y dentro di poco nos colega Brian Koolman ta drentando cu e reaccion politico for di cas di partido avp. Den pasado y bisa cu si Benny Zievinger haya un castigo cu e lo retira su mes for di politica y de caso de e castigo aki pa cinco aña largo e no por partisipá aktivamente den polítika, pues tampoko por bai riba lista mas, ke men den siguiente elekshon si no tin kambio e no ta eligibel, e no por ta un polítiko aktivo i el a bisa si ku e ta bai den kasashon, ku si kasashon lo tuma lugar promé ku elekshon na yüni binti 25. Mi ta mir'é, e ta, e ta, e ta Kasashon hopi biaha ta tuma basta tempo, por lo menos mas ku un aña. I oki nos ta ya kaba diesun luna leu for di elekshon, dus e ta bira un tiki, e no ta imposibel, pero e ta hopi riba man ku Benny Zievinger lo por partisipá den e siguiente elekshon. E no ta bisa tampoko awe si e lo keda den Staten ainda, pasobra mientras ku e apelá i e bai den kasashon, Esei ta pone ku e kasti, e desishon, e sentensia djawe ta keda pendiente, e no ta, e no ta staat vast, pasobra e ta apelá. Pero na momento ku kasashon mand'é bèk òf tuma un desishon, e e ora si e sentensia ta staat vast i e lo tin ku kana tuma e kastigo e ora. Awoki ta tin seis luna di kastigo di prizon, e seis luna a bira tres aña di prizon e bia aki. Ke men si bo analisa bon, manera ku Maritza bisa un rato pasá, den e kaso di Suzebeek e ta tin binti kuater luna di prizon, el a bira binti luna, dus el a baha un krenchi, kuater luna ménos. 1.3 miyon dòler kitá for di dje, konfiská. Leoncita Arends a keda igual. El a pidi 24, el a haña 24 luna i 12 luna kondishonal den e promé sentensia i e tres huesnan ta haña ku esei a keda meskos, ku eksepshon ku a kita e 50 mil florin di multa ku el a haña, esei nan a kita for di, nan a kita for di sentensia. Pero Benny Zievinger, ku men hopi obvio, E sospechoso prinsipal, e akusado prinsipal den e kaso aki ta Benny Zievinger i den e kaso aki korte a i mi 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 ta mi ta mi ta komprondé e doló di Benny Zievinger pasobra ta bisa ku ora e kaso kuminsá ta tin diesun akusado nan a kita kuatro aresta shete den e di dos kaso awoki den e apelashon di e shete kuater bolbe haña vrijspraak. Aresta tres, ke men e ta sinti ku wow, awor ki ta bira ménos, ke men mi kastigo di baha, ke men awor ki tin ménos akusado, tin mas vrijspraak, pero su sentensia di un aña di prizon kitando seis luna kondishonal, ke men ta seis luna so e mester bai será, i el a kere, manera e mes ta bisa den su mes palabranan, ku awe e ta bin pa haña un vrijspraak total, el a haña un baño di awa friu, ora ku el a yega awe e bisa no, tres hues a bisa no, no solamente. Nos ta kita tur e hendenan aki i deklará e otronan liber, pero nos sabe ku abo a faya komo minister i abo a ta e gran akusado i for di diesdos luna a bai na 48 luna di prizon, kuater aña, i diesdos luna kondishonal. Pues 36 luna, tres aña, e mester bai será den prizon, sinku aña e no por ta ámtenar i sinku aña e no por ta eligibel como politico, ni como parlamentario, ni nada, ni minister, nada. Ke men, esei ta sentencia ke a kai, el a bisa ke ta bai casacion, no ta inusual, manera nos ta kora Paul Croes tambe a bai casacion te Hulanda, se kora ku Gerrit Schotter na Kòrsou tambe a bai casacion na Hulanda prome ku a opta pa pa asepta e e sentencia. Den e kaso di Benny Zievinger, aunke ta bisa e tin konfiansa, i Maritza korektamente a bis'é, pasobra ta bon bisa ku Ministerio Públiko ta korupto, pero no ta Ministerio Públiko a dikta sentensia, ta korte a dikta sentensia. Ke men te kaminda ku Ministerio Públiko mes ta robes, òf Ministerio Públiko a faya, ta tres hues a dikta sentensia i a bai, es mas, kontra Ministerio Públiko, pasobra ya ku Ministerio Públiko me a baha e demanda. Den e e e kaso aki hues a hisa e kastigo pasobra huesnan ta mira e kaso diferente ku Ministerio Públiko. Den esaki mi ke bisa algu si, hopi biaha, hopi hende. ta skohe pa apelá nan nan sentensia i semper mayoria ta pensa ku si mi apelá e chèns ta ku e ta bai baha. E realidat ta ku na momento ku bo apelá un sentensia e chèns ta fifty fifty, sinkuenta sinkuenta. Bo por baha e kastigu pero tres hues por hisa e kastigu tambe. I den e kaso aki di e politiko Benny Sevinger Tres hues ku di nada di ber ku e kaso, ku no atendé e kaso, a mira e kaso hopi diferente na e na e un hues ku ta un profèser, un hues masha prominente di Hulanda ku a bin speshalmente Aruba pa trata e kaso, a opta pa usa tres hues diferente. E tres huesnan a mira e kaso kompletamente, òf den kaso di Benny sigur, kompletamente diferente na e promé hues. i a oumentá su kastigu komo tres bia, di seis luna pa tres aña di prizon. Esaki ta kambia e panorama polítiko hopi, pasobra manera bo sa, hopi lo a spera ku Benny lo haña vrijspraak awe i esei lo bira un boost pa partido avp pa e siguiente elekshon i un boost pa Benny Sevinger mes komo polítiko, e lo bin bèk èkstra mas duru, pero ku e sentensia djawe Ta limitá e opshonnan di Benny Sevinger as we speak awe. Ku si e por bai kasashon i kasashon ta bai dun'e rason, ounke ku personalmente mi ta totalmente di akuerdo ku Benny su puntonan, ku kon den e promé instansia hues a bari e senten e deklarashon di Jen Roja for di mesa, den apelashon tres hues a aseptá i bisa ku su deklarashon ta betrouwbaar. Pero atrobe esaki ta e e e e riesgo ku bo ta kore na momento di apelá. I den e kaso aki awor e kos a bira kompletamente diferente, pero politikamente e ta nifiká un sla hopi duru pa avp awe. Kon ku bo bira? Pasobra e ta keda un mancha riba gobernashon di avp i e ta keda un sla duru pa e politiko Benny Sevinger. Pasobra si e no yega na kasashon promé ku elekshon, esei ta nifiká ku e siguiente elekshon Benny Sevinger no por bai ni number bintinuebe i e no por ta riba lista di partido avp mas ku ta pone ku un un persona ku mil seishent piko voto ka saka su mes den staten e voto nei osea Benny mester apuntá un otro hende pa por represent'é por ehèmpel su yu òf e voto nei ta bai pèrdí pa partido avp. Esei ta un riesgo hopi hopi grandi n'e momentonan aki. Mientras tanto mi colega Brian Coleman ta for di cas di partido avp. Nos a scucha e reaccion di abogadonan, nos a scucha e acusadonan, pero manera mi ta bisando bo e sentencia awe tin repercusion politico. Sigur p'e partido cu ta di riba cual Benny Sevinger ta ta milita, es partido avp, y Brian Coleman mesora a displasa pa Cas di partido avp den Avenida Alo Tromp. Adelante Brian. Danki p'e pase Patrick. En berdad nos ta for di cas di partido avp caminda cu ya caba nos caba scucha e parti di e sentencia den e caso di avestruz pero nos a bin aki pa asina nos ricibi e prome reaccion di e lider di partido avp Meester Mike Eman relaciona cu e sentencia di e kandidato number bintinuebe di e Partido Berde, Benny Sinvenger, pa asina mira kiko ta bay ta su futuro pa su futuro politico, pero tambe su futuro ariba e lista berde. Mirando ke la un sentencia kaminda ta bisa ke pa e proximo añanan yuende no mag di vota riba dje mas, pues e no por parece ariba un lista un lista politico y tampoco por eherce un funcion publico. Pero relaciona ku esaki, Meester Mike Eman, lider di Partido Berde, Esta den oposishon a opta pa te na momentonan aki no ker duna un reakshon ainda. E ta opta pa papia un prome ku Benny Sylvinger prome ku duna un reakshon, pero nos lo keda aki pendiente pa asina nos mira kiko ta ambiente aki na kas di partido avp. Nos por kòrda ainda ku na momento ku tabatin e sentensia den korte den prome instansia tabatin un selebrashon aki na kas di partido avp. Simpatisantenan yega mirando ku e momento ei tabata na fabor di Benny Sylvinger, pero mirando e ultimo desaroyo y tambe sentencia den Corte Comun y aki na cas di partido poco auto, nos ta mira solamente dos auto presente, no tin mucho simpatizante aki of te momentonan aki na cas di partido avp. Pues nos ta pendiente pa si nos ricibi e prome reaccion di e lider di partido, aunke el a bisa nos caba cu e no ta bay duna un reaccion, ta pendiente pa e papia prome Ku su kandidato parlamentario Benny Sevinger promé ku sali e duna un opinion ariba e sentensia di Benny Sevinger. Bèk pa studio. Danki p'e pase bek Brian Koolman for di Cas di Partido. Nos a keda sin un declaracion di avp ainda riba e caso aki. Nos lo sigui si busca reaccion di otronan, di otro politiconan, parlamentarionan. Varios di nan ta afo, tin reunionnan di Parlatino segun ta na Panama. Nos a wak Miguel Manzoor ta na Hulanda, señora Marisol Tromp tambe ta uitlandig ta afo. Ke men tin algun parlamentario di biahe, pero nos lo sigui pa. pa haña e opinionnan polítiko riba nos isla. E esaki ta un tema ku polítikamente, espesialmente e dos forsa polítikonan di mas grandi di nos pais, tin ku midi hopi bon ki deklarashon bo ta duna awor. Pasobra e kuchú ku bo kòrta ami awe, ta e kuchú ku ta kòrta abo mañan. Manera bo por ripará Ministerio Públiko ta riba un racha. Si bo skucha señor Patrick van der Biezen, e fiskal di prensa di Ministerio Públiko den su deklarashon pafó, riba pregunta di nos kolega di prensa ku ta buska, ku ta puntra, pero ta manera un kustumber na Aruba ku komersio ta sostené partidonan polítiko den kampaña. Anto yori esaki ta bai pone ku henter e forma kon hasi polítika tin ku kontinuá i riba kual e fiskal a bisa no ta problema si un komersiante sponsor un polítiko, esei no ta problema. Tampoko ta problema si un komersiante sponsor un un polítiko òf un partido polítiko i e pidi i haña kualke kos di gobièrnu, no ta problema. Loke e fiskal ta bisa ta e momento ku e persona ku a sponsor haña voorrang, haña un trato preferensial, e ora ei bo tin un problema. Awor kiko esei ke men? Si ami pidi un tereno, m'a sponsor partido mep por ehèmpel ku ta na mando awor, i m'a pidi un tereno i m'a para den rei, m'a haña mi tereno debidamente, no ta problema. E ta kuminsá bira un problema ora ku nan ta haña un whatsapp di mi na e ministro ku ta bis'é, ey, kòrda ku mi a sponsor bo i mi a pidi e tereno i bo por yuda mi, bo por push'é pa mi òf ku a para. E ora tin un kausal verband, e ora bo ta mira ku ey wara tin un link, tin un link na e donashon i na e tereno òf e permiso òf lokual ku bo a pidi di gobièrnu. Pero bèrdat bisa bo ta mir'é awor aki tambe, pasobra miéntras ku E asuntu ki ta andando i tin elekshon otro aña, e partido na mano tambe ta bou investigashon pisá. Bo tin e kaso di Chris Romero ta bou investigashon, bo tin e kaso ainda di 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 e Gèfmen di Hulanda ku ta pendiente, bo tin e kaso ku di Portulaca ku ta den korte òf ku ta den Ministerio Públiko ta investigando, ku tambe ta yega ku ta tin inval òf doorzoeking algun algun siman pasá na Kokolishi. I e ora ei kada biaha bo ta ripará ku i si no bin un kambio den nos sistema polítiko i den gobièrnu den kual nos nos mester kambia e reglanan di wega, si no bin un kambio i di lokual fiskal a bisa, bo ta bai sigui haña mas e kasonan aki, bo ta bai sigui haña ku kasi E ta bisa bo si bo ke ever hasi un petishon pa un permiso na Dimas of na dip of na DTI of na kualkier departamento di gobièrnu, mihó bo no sponsor di un partido polítiko. Paso tardi of trempan bo por haña bo den un problema hudisial. Esei ta e situashon ku tin na momentonan aki i nos lo sigui e desaroyonan aki di serka. Pa awor aki ta aki nos edishon di Enfoke pa awe. Ta sin tres or mas ocho minüt. Nos ta bai terminá e parti aki di di enfoke. Mi ta bai laga bo ku nos kasnan komersial. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki ku tur mèrdia bo ta ei klabá manera bolo preto na brùit aki na enfoke pa bo sigui bo notisianan di serka. Mi ta desea bo un felis fin di siman. Bai poko poko den tráfiko. Kòrda ku mañana tin wega di Hulanda, djadumingu tin wega final di Kopa Europa segun mi ta final i Kopa Amerika tambe ta final. Bai poko poko den trafiko, kòrda ku si bo ta bai konsumí alkohòl, bai ku un persona pa stür pa bo, pa bo yega bo kas sano i salbo. Te djaluna, si Dios ke. Awel, bo por tin e experiencia unico aki den bo cas mes. Cu Sub-Zero su First Edition Plunge. Sí, e ta beginner friendly, bo por set up bo mes y enjoy di biaha. Asina ta, busca di bo awe mes bo Sub-Zero Cold Plunge. ku ta on ariba merkado pa e pueblo di Aruba. E ta kosta shen dòler, e ta kosta shen dòler i nan ta deliver pa bo tambe. Sinku seis kuater seis nuebe sinku seis. 564 6956 ta e number di telefon. I kòrda riba EcoSun. EcoSun tin bo panelnan solar pa asina abo baha bo prijs di koriente karu ku bo ta pagando i ku no a priminti bo di lo baha un dia pero mas bien el a subi. Anto EcoSun si ta yuda bo. Pasobra e panelnan solar aki bo ta manera riba bo dak di kas E ta baha bo prijs di koriente kompletamente. P'esei, tuma kontakto ku nan libremente, nan ta bin asta pa negoshi tambe pa bo pone hopi mas panel ku kas. Nan mes ta handle e full pa bo, nan ta finansia bo tambe. 699 37 70 ta e number di telefon. 699 37 70 ta e number di telefon. I kòrda riba Smart Systems Security. Nan tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta nan number di telefon i nan tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Island Finance ta yuda bo ku un suma total di 30 mil florin pa bo hasi bo soño bira realidat. E ta posibel. Sí, bai Island Finance na un di su kuater branchnan i laga nan yuda bo ku un loan. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ta kla pa yuda bo ku bo salud. Sí, bo salud. Bon pa bo bista, pa bo triglicerides, pa bo kolesterol, pa e e problema di diabetes, e ta yuda bo. Tur hende ta testiguá positivamente riba Oxi Plus. Nan tin un kampaña awor aki ku bo por haya asta gana estadia na hotel. Bo ta bai na Botica Dakota, Botica Paradera, kumpra bo Oxi Plus i bo ta partisipá. I bo ta haya extra sample tambe ora bo kumpra bo Oxi Plus. Probechá! Dòkter Patrick van der Linden ta kla pa yuda bo kon por laga ku e trabounan di sirugia plástiko. Djis atendé yam'é awe mes na number di telefon 699 0499 i bo ta hasi bo konsulta i e ta kla pa atendé ku bo. E ta un e ta un e dirugi diskubrí e ekselente sirugia plástiko i rekonstruktivo ku dòkter Patrick van der Linden. Bo por hasi bo mommy makeovers, empowering you, tur esaki ta kosnan ku dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo. Tambe un rato mi kier a corda bo ariba Kooiman cu tin tur material di construccion. E lata, e biga, e plywood, bañonan cu bo ke traha nan di modelonan di baño arma na Kooiman, sheto di mainta nan ta habri. Si bo ke traha algo den bo hardin, un garden, nan tin tur cos pa bo tin un bunita hardin tambe. Pasa na Kooiman na Avenida Wativos i bo ta haya e servisio aki. Sheto di mainta te ku sheto di anochi, djadumingo di nuebe pa dos. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Si fruminga ta kome tur bo matanan, awèl nan tin algu ku abo mes ta kumpra na nan kiosko i bo ta spuit i bo ta kore ku tur e fruminganan aki ku ta kabando ku bo matanan. Laga nos kòrda bo rato ariba e restaurantan di Wine and Dine. Ke pasa? Dushi lugá pa bo dal un biña, un shampaña òf un mixed drinks òf tambe pidi bo sushinan òf bo karpacho òf tambe un sòpi di seafood pa bo saboriá na ke pasa miéntras ku bo ta kòmbersá un rato masha dushi mes. Òf tambe Bo por bai na Surfside Beach Bar, einan tambe bo por sinta rustig. Anto dal bo biña, dal un mixed drinks, dal un cocktail, gosa di e beach. Of bo por bai tambe na Café de Plaza, saborea un bon cuminda. Café de Plaza. Caminda di ambiente ta ta cu beka. Bo mes sa. Y tambe bo por bai babao ya, ban di hotel. Caminda Fishes and More. Of tambe bo por haya. Akinan Salt and Pepper, banda di Fishes and More, bon kuminda, sabroso, desayuno tremendo i tambe Hadicurari, ku bo mes sa, einan bo ta sinti meimei di turistanan saboriá e piská fresko òf tambe na Mumba. Mumba tambe ta ei pa bo. Pasa na Mumba, desayuno, lunch, ambiente, dinner, pasa un rato, nan ta warda bo. I kòrda tambe ariba Dental Solution, bo djentenan mester di atenshon, awel e ora ei Dental Solution ta kla pa atendé bo. Kòrda hiba bo yunan den temporada di fakansi, kontrolá nan dentadura, nan djentenan, hasi djente limpi, yena djente, Pone implante, osea, no laga djentenan kibra den bo boka, anto bo ta keda ku un buraku den boka. No, no, nan ta pone un implante nechi pa bo, anto ku ta ègt, ègt bon, pa bo smile e ora ei sin problema. Ta importante. P'esei mes, bai na Dental Solution pa nan yuda bo ku bo djentenan. Airtec tin bo airco pa bo, pero no solamente airco. Nan tin tambe bo wasmachine i bo dryer, i ku free delivery. Bai yama nan awo of yama nan of nan ta trese free delivery y bo ta paga sea bo ta swipe of cash ora cu e mercancia yega na bo cas. Bon prijs tambe nan a pone pa e tanto e dryer como tambe e wasmachine. Apex ta keda na Barcadera, nan tin e cement fresco empaketa na Aruba pa abo usa y traha si bo trabou di construccion. P'esei tuma contacto pa bai Apex Bo ta haya pavers, santo pa basha, santo pa pleister, bo ta haya bloki di tur tamaño y nan ta kla pa atende ku bo y trese pa bo. Post Aruba NV tin servisionan korporativo pa bo kompania. Bo ke un servisio di bode òf korir pa bo kompania? 592 0804 ta e number di telefon. Tambe kòrda ku nan tin E-post, bo por shop online ku e-post. Unda ku bo ta, bo por shop online. Unda ku bo ta, nan ta delivery pa bo tambe. Blossoms Restaurant, basi aña, hiba un grupo bai gosa i selebrá aya na Blossoms. Sí, 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo, bo ta yama un seis sinku mesora. Nan ta presentá, nan ta dokumentá e aksidente i ora ku bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Danki na e trabou di un seis sinku. A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto mesora ku 741. 48 dies no laga awasero kousa daño den bo lugá, na bo kas òf den bo negoshi. P'esei A to Z t'ei pa atendé ku tur tipo di dak. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por haya servisio di transporte di kònteiner ku nan ekiponan pisá ku nan tin, òf pa rosa tereno i tambe basha edifisio abou i lanta tur kos i nan ta bai kuné. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Buska bo stul di ofisina, e stul ku ta kuida bo lomba, traha spesial pa bo sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. Office Systems Aruba ta keda na Frankrijkstraat i nan tin un personal amabel pa atendé tur kliente. Nan tin tur kos di ofisina, administratie, etc. Etc. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, bo kas i tambe seguro di bida i seguro di entiero. Kòrda ku Nagico ta duna e servisio tambe awor òf nan tin un kampaña unda bo por switch pa Nagico. Anto bo ta haya èkstra deskuento ariba bo pólisa. Switch awor, depende kuantu no claim bo tin na presentahe, ora bo switch pa Nagico bo ta haya mas deskuento, mas claim tambe. Switch awor pa Nagico. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Air filter, oil filter, fuel filter, azeta, tambe bo ta haya taira, bateria, nos ta kambia nan pa bo tambe. Si bo tin un vehíkulo ku no ta kore, I bo no por haya piesa na Aruba, CarQuest ta order e piesa pa bo tambe. Nan tin bombillo, pito, tapijt, wiper i tur kos pa shine bo auto, bo ta hay'é na CarQuest. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha den temporada di vakansi? Bai book bo ticket, atencion personal, bo ta sinta dilanti un hende ta atende ku bo, bisa bo kua fecha tin ticket mas barata, pa asina bo bai hasi bo biahe i nan mes ta yuda bo tambe ku tur kos. 583 5353 ta e number di telefon. Ecogas tin bo bòter di gas chikito na tanki flip. Nan ta bende masha hopi di e bòternan aki. Ta drive thru bo ta pasa na bentana, nan ta saka e bòter bashí, pone e bòter yen pa bo i bo ta sali bai bai hasi bo kuminda trankil òf bo barbecue. Tambe Ecogas tin unu patras di e ex planta di refresco na San Nicolas. Bai bishita nan pa e servisio. I kòrda riba e piská di kampion ku ta warda riba bo. Kampion, kòrda bon ku kampion ta habrí te ku tres or i ku piská fresko pa bo tur dia. I e siboyo pika temperá tambe. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision, Kooyman. We got everything you need, Kooyman. Open seven days a week, Kooyman. Your one-stop destination, from hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman, there's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá Oxi Plus. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá Oxi Plus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá Oxi Plus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha e kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é ku no ta sinti algu bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonderpil. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di un por ciento cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, dies por ciento cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Dòkter Sabí awe ku mas informashon valioso. Den e investigashon nashonal Steps 2023 a sali na kla ku 60% di esnan ku ta sufri di malesa króniko manera preshon haltu, diabetes òf kolesteròl haltu ta tuma nan medikamento manera dòkter ta preskribí, miéntras ku 30% ta skohe pa rekurí serka kurandero natural i ta hasi uso di únikamente medisina natural òf kombiná ku medisina preskribí. Uso únikamente di medisina natural serka personanan ku tin diabetes, preshon haltu òf kolesteròl tin biaha por kondusí na komplikashonnan manera ataka di kurason òf problema di riñon. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos hábitonan. Abo ta kla p'e? Copa America cu Crown riba tur electronico manera television, computer, celular y hopi mas pa tempo limita. Y si Colombia coy campeon, e articulo e lo ta totalmente gratis!